O te whatara whātu I leo tunu le nei as fau, ma lon whanau manuia, si whonga le mua o amatarina na tautua I le aso tofi le nei, o le aso sifurima o le masina o te sema le tausanga rua a whelua sifurima le lua. O le mai o le tātou sanu ngā loto o la taita ia le sunga le whawhinga Pastor Henry Unga Po, o le kale sia aso fitu o le toia fio mai I porirua. Ia usi mai o le whawhinga.
o te toe whatalo whatu i le pai o so tātou atunu i le nei fo i tai au fou ua mawhai o no tātou au lia mai ua toe oseana o na whaumaina lea o le nei fo i vai aso i le tātou fo lauma i lea aso ma lea aso e o maia se o tātou tāpua i atu i lo tātou atua lea tuai ua maulo o nei loto o te pese lava e whai te senga lo lava manu. Ala maia le nā peli ma le kitaru o te ala i le tai au lava. I o vai, o te vivi i a te oe i luma o le nungu. O te whai te senga fo i a te oe i luma o tangata. O wā ua sili lo walofa i le maua luma o le langi. O lo wha mao ni foi ua o iau. Lea tuai, ia whaasi usili ina oe i le langi. Ia iai i le larolangi uma lo mamalu. Se o tātou tatalo. Lea tua, e vi ia lavala ua fio i le neita e au mātango fie. Ua toi whapopo fo i le nei aso, i le soifua, ma le ola sio mātou wa tunu, mātou tangata. Pāwhitai i lo walofa e le mawai, o lo walofa e tū mau e o i le whaangabau. A mātou sa uni e whaalongolongo ia ua fionga i le neita e au. Mātou te tuina atu le neita i mi whaapito. Ia e whaamanuia mai a te mātou whaamule mole. A futa mai la ua fio i lo uswafa Yesu o mātou te talo tuai nei. Amen. Pāwhonga mai le vi inga o le atua o saunia.
mau au tu e fia whaongaina i le tai au nei. O le maua tātou māsani ai. Yo ane tolu a olona foi upo e sifun male ono. A wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia au mai ai lo nā tali i e tōtasi. Ina ia le whano se tasi e whātua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whāwawau. Tā tātou whaasoa i le vai aso le nei i le tā ua o le fōai. Mai o le isi lea vaenga tā ua i to tonu o le tuspa ia. E mawhai ona o whapea atu i le tai au nei. O le fōai lea o te whaingoina. O le fōai e la behai. O le fōai e la behai. O le fōai lea e whamauina o se fōai sili i le lalolangi. O lo e soifua ma o wola ai. Ina ua fo ina mai e le atua lona alo e totasi. Mai o le nei fo i fo ai sa faia i lunga o le alofa o le atua. E mai le Ioanes fumare lima fai upes fumare tolu. E le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. Ia tu ina atu e se tasi lona ola. E sui ai ana wou. Ile Ioanes e fulu ma le lima. O lo o tusia i le teimia o lata atu Iesu Keriso i le teimia e whaasātau o inai. O na aso muli. Sa maua ai i le Ioane lea e se fulu ma le lima. O teimi ia sa pito sili o na lata atu a Iesu i ana uo. O le au so. O so nei wa lātou tu ua mea umalava. Ai lātou muli atu i a Iesu. Mai ei fo i le whaatua tuanga a le whaola. O i lātou nei o le amawhai o no lātou whaalautele. Ma whapena o no lātou whaailoa atu ma whaatupu ina le ngā luenga le au kerisiano. I teimi whaapitoa muli la o le lātou māwhitanga. Na whapena o na whaasoa tuai le whaola. I awa o ngā sili ma awa o ngā tāua. Mo le a ngai le lumanai. Ioanes fulma le lima tātou te maua ai. Mo le taimi muli. O loo whaasoa ai e suva ia a mata ai ana awa o ngā i upu e lua. O au. Pei ona ua fo'i i isi ana awa o ngā i luma mai. I le taimi lea. Tā ia whetalai ai. O au. O le areto, o au o le whaitutoa, o au o le leo mā moe le lei. Ai i le Ioane se fulu ma le lima, e te maua ai i le amatanga, le whaamatalanga le whaola po la na whetalaima. O au nei o le vinemoni, o ana toe aoa onga ia i le au soo, i le mea e au o na whai, ma le vaenga e maua ai le malosi a totoa. Le whātuatua ma le talitoni. Ina ia tupu ai pea le ola whātuatua o le tangata. Ma malosi atu Iesu i ona soo. A whaitou te pipi mai i a te au. O le awha pe nao no tau tupu ma ola. Ma fua mai i ona fua le lei. I le whai unga o lana whaasoa ma na o onga. Na ia tuuina atu ai i ona so o. Ai maise i la tōlo o la tō mafuta whatasi. Upu nei i le whai upa sifumare lua. O le Ioane se fulmare lima. O lau polo a inga le nei. Ia o tau whea alfani. Ei ona o walofa atu ia te o tau. I le taimi lea i le au soo. E leo ato atoa lo lato sila fia ma lo lato wiloa. I le vaenga tonu lea o lo ofetalai ai Iesu.
ato ai ma le whaatinonga o le a muli mai ai. E le mawhai o lātou mawhau pu mo o tulou. Ono lātou I loa ia upulo loto ma o ngā le whaola. O ia o le a ngai atu I le sātauho. O ia o le a maliu. O ia o le a toi whaatu mai I aso e tolu muli ane. E ui lava sa whaasoa atu e Iesu ia nei mea uma e le ngata I tala whaafata oto. Ma whaamatalanga ma whetalai ngā tusao. Ai le I mawhai o na ngoto ifo I o lato finangalo. Ma loto le au soo le tā ua o upu a le whaola. Ina ua whai mai la Iesu ma whetalai atu I le whai upa se furu maltolu. E le siri lava le alofa o se tasi I le nei alofa. Ia tuina atu e se tasi lona ola. E sui ai ana wou. Ina ua whetalai e sui upu nei. O loo whaasino le whetalai ngā Iesu. I le mea lea o le a hui ai. I le awala lea o le a ia whaatinoina. I le whaatinonga e pito sili o na whaingatā I se tasi. O na whaia mo ana wou. O le a ia tuuina ai lo na soifua malona ola. Mo isi tangata. Mai o le alofa lea o loo whailoa atu Iesu o na soo. E ao o no lato wha wau ma whaatinoina. Ma tuuina atu inisi o loo manao bia le fesoso ani. E tā ua le vaenga lea mo so se tangata Kerusiano. Ona o le tele o taimi e whaonga ina ai le Ioannes 5 whai upa se fulu ma le tonu. E leo ato o toa I la tātou wa ai. Mai o loo iai fo I le vaenga e misi ona o tātou momoli ina. Ina iai loa ma manino ai. Le ai e leo ni upu tu la fuai upu a le whaola. Ina ua ia whapea atu. E le sili lava le alofa o se tasi. I le ne alofa. Ia tuu ina atu e se tasi lo na ola. E sui ai ana wou. Le ai na whai mai I le kaele o lo na finangalo. Na whai mai ma le mautinoanga. O le awala lea o le a ia uina. Ina ia la bea ai le tangata angasala. A lea e whaatino ina. I le Ioane mata upe tolu a lona whai upo e se fulu mo le onu. O le alofa e pito sili o na maualunga. O le alofa o loo whaali mai ai, ma whaailoa mai ai, le atua, le ato atoa o mea uma. Ia Iesu Keriso, lona alo e toa tasi. O le alofa lea e le o se mea e whaia e le atua. Ai o le winga lea o le atua. O le alofa e le mawhai o na maua e se tasi. Pēnā te tau mawhai ina ia maua ina. Ai o le alofa e fō hai mai e le atua. Al whamtalanga ai tuspa ia e pei o nau tātou whaitau wina. Lea fo I o loo whaamatala lo loto mai. E le mata upa se furuma le 5 o le tusi o Ioane. E le ai se isi mea e tātou te maua ai. Le tu ai ngā lofa lea. Ua nao Iesu Keriso lava. O le alofa I le lalolangi. E mawhai o na whe mou wai. Le alofa a le tangata. O le alofa I le lalolangi nei o loo papena o no tātou maitawina. O se mea e te ngalue ina ia e mauaina. A whai e te le ngalue, e te le alofa atu, e le alofa ngia foi oi.
Ai o le alofa o lo tautala iai le tuspaia. Leo lo au maia i le tato wha malosi i le tai au nei. Le alofa lea e le aiso na tua oi. Le alofa lea o le atua e tu mau e o i le whamavau. Le alofa lea sa le tatau o no tato mauaina. E vi ia ma whawhitaia le atua alofa. O lana fo ai lea mo le lalo langi atoa. Ele o se fo ai mo se tangata se totas. O se fo ai mo se e kalesia. O se fo ai mo se atunuu. Ave mai o le alofa o le atua i le lalo langi atoa. O le ase fe au o lo moboli mai a te oi mau i le tai o nei. Au mai e Yesu le whataita inga tuina atu i ona so. Momoli mai a te tātou e ala ia nā fionga paia. E ao o no tātou whaatino ina. Ao tātou iai taimi muli muli o le nei tausanga. Ia tele so tātou manuia. O no Yesu. Amen. Se o tātou tutale. Le atua lo mātou ta mai o le langi. Panga le tele lo loto ma le lau tele o lo golofa. E le mawhai e upu a le tangata o na wha matalaina. Ai walava matotoe le whaatinonga lo walopele o Yesu Keriso. Ua wha lata mai ai o lato finangalo mo matou loto. O le alofa lea na whaatinoina i lunga o le satauru. O le fua i e lawe ai le tangata ang sala. Au matou iai aso muli muli o le neiva yaso. Matou te ole atu i la uafio. Ina ia e toto ina le fatu o le alofa lea i o matou loto. Ina ia o matou alofa tu ai o matou uso a tangata. Matou whai ai le mesili. Ia ai la uafio. Tui nātu i matou umalawa i lene yaso i o wa au. Ia e mafuta mai ma ia e whatasi mai whaamole mole. Whaamanuia i le au whai ngā luenga tofia le tua. Whaamanuia na i o mātou ta māma tina mātou tua. Anga le lei te itai o le nei malolo mātou iai. Whaamanuia i le au malolosi wa lausu i whi au ma ngā luenga. Na i o mātou whanau ia o ia ilo wanga le lei. Atasi mai la ua fio i le au whainga luenga le si ufonga le lau mua. E lato tautua ma le au nanga le nei aso. Amanuia i so se tasi o lo whaafonga mai i le nei tai au po fe lava le tūlangi. Ia i o manuia le atua. Kai lo whaafonga mai a mātou tatalo. Ma lo talia ina o la mātou i fonga. I le suafo Yesu Keriso ua mātou tatalo tuai nei. Amen. Ua whafonga na tunu uri tātou sauninga lotu o le taio nei, na taita i lea, e le sunga i le whawhingainga, Pastor Henry Ungapo, mai le kāne sia so fitu o le toia whio mai i Polirua. Mori le whawhitai mo le whamalo, whawhitai tāpena, whawhitai mo le ufolofona le tua, le ngata fwoi leo tāno whamirianga, mo le tfoi alo whaanga mo whamirianga e lau sunga mo le whalitua, whapena no whaalo, le ngata leo le kāne sia, whawhitai tele, ia maluia lava fuafuanga le yaso le alo atu iai whawhitai lava. Luas fulu 2 minuti o te nele fitu ya mai al pesi o la whafonga iai ma stasi o tātou pesi whaaleanganu. E ona whangasolo foi lor tātou por kana mele ata o le tai au, o te whatalo whatuai, whamanuia toa ila matanga o le foi tai au fau. O le si ufonga le neu le lau mua, smai whafonga le tātou pesi.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Moya
fa Samoa o tau finga pule ai le tau tala e sero fifia po kalame ale au boys ata o le tai au. A mata mele afa le fitu so faso i fua ata le tai au. Tato por kalame le ata le tai au, ni vo tato toi whelo i lungo pia wole ea, ia me se foi ia lang lungo na TV po lau telefoni i tato toi whelo ia ta lo falava, ma no li le amalo se ni tai au fo, ta whelo i foi le lo fo le li. Ia, tau fai fata lo fo le tai au pe ia le uta le fai me le tai au Christmas. Pe ia fa longo ina loa ia pespesenga, ia va aia tui, I foi lele fōringa wa ai au nei aso le whenga soloa i o ta avale ma teu teunga ma. Ia o wa ai atu fo I lumo whale o ainga o whi I lafi mai ei ia. E pe ia leo leo tatou iei tonu le aso Christmas. Ia a leo o toe fia. Ia leo aso sifuru lima le nei. Ia to se furu aso tatou savaringa. Ia on tatou o ole. Ai ma eu fo I leo fo le tuan ni taia. Sa o le lei aso. Ia mai e la matanga o le tausanga o mani nei taimi. Eu le lo fo le tua. Ia pe tatou toi mana tu I le whama I sa tatou. Oi oi. Po loka I le lua tausanga. Ia ele imsi si o tatou nau mo le va ai aso whape nei po a whea tau toi fo I ai whape. Ia le o tatou o lia malawa. Ia whama alo fo I nam tua taus. La tau lo malo lo pe ai ngam tap te poi mai po tono moto lo tausi I la tau. Ia le fo an whai malnea so fo mo le malo sa whapo. Oi oi. O le tūlanga le nai pe ua e ta ua le tūlanga le whaamai. Ia, o le alawa e po lele mo in tatou wa sa mai te sa matua la ngona tatou le popole. Ia, sa. Ia o nisi fo I vai ane le whaafonga le tunu e wha amafan whana ua o nisi fo I ia ua a whaina o la tau soifua ono le tūlanga le whaama. Ia pe ta e mone e au o le ua tatou sa vali mai ai le lofa maleanga leo le atua. Le tatou taunu ma le tai au. Ia o le tai au manuia ai e moni. O pio te talo na I ta mam na I tina matua me se fōle au whainga luanga tofe le atua. Ia le lawa na va lua ma le tūlanga o tong fitinga ali imta mai tai fō mai. Ia le la o tātou o mai ni tai. Sa o le ia. Pāle ia. Ia o le a tātou whaatalofa I le tunu. Ia. Ta alofa I le au whainga luanga te tofi a le atua o au o si taulanga. Ia o suiva aia fōi o le atua I lalolangi nei. Ia o lo o whaamaota le malu I so se whatawhai taulanga. Malo le soifua manuia, malo le langi matafi. Whaatalofa atu le nei tai au, malo te talo. Whaatalofa fo I ta mamtina matua, ia o toi siri anga o le datu o tunu. Le fo o malei fo mai le tai au matango fie. Ia malo le fo lau, malo le tau atai. Whaatalofa fo I le lolo le datu o tunu o le fo I wanga ia tu fi au mga luenga masani. Tau whai ungo le nei tau sanga. Ia o nisi fo I o le fo ua nafa ma le vainga o datu whanau. Mai a mai au onga nisi. Ia mātou te whaatalo whātou si ufonga lomua I Wellington. Lungo tātou pēa ngaru le ea wāle tātou Facebook, ma le tātou Facebook, ma le YouTube, mai sa fōle tātou app.
ia o fe lava tafa la langi lo mo mai tato fa salonga ia malo a fuama ai lau mau le nei tai au le lofa mareanga le tap au langi ma to te fa talo fatu ile nei tai au fa talo lava Alo, malo lava, ia, la vanga solo le tato programi. I le vulte tununga ia o lo inisi o lo maftia nei teimi o no me tupo le olanga, le wana upa ia le tua i ne pele ia inga, ia po e fo lo mamai. Ma mafanfana mfano tele atu le tato programi, i le nei tai o le nganga lava i o programi nei o le fafifi atu. Si tia fo se loto maftia le tai o mo se ava no tato te e fifi ai, mtato tala noa, mtato weva i lungo pe nganu lea. ia a fai fo o moni le wa la siel vaenga le fa ma fa fra mo e fa no no ia mo tato fo ia mana ia wa ia fo fa no no umil tanga to le tu na ia Yes. a le mana i fo le tau to lua ili si tanga tai to lua ma tala no ma fa so ia e mo wa le ma fa fa ia ai ma lo le tai o le lava e tato va ia tu le tau fa fu ia le lava e to uru ma li el tim ia ai mana ia o mo e sina ma lu ma le vela sa tato fa lo ina na ia so yo te to na Vai tu ia na nafi matala tu nafi. Tau foi matala o mafa malama o fale o ai. O isi ai ngai matala fai tu to. Luma matua sa fa saule e malu ton. Ia ole tau tia tasi ale pa unga me le vela so le. Ole susulu ole lai le aso le matua vela. Ia a wa tili fo u matua to ale le savili. E sa ole le. Ia pe ole ala le na fa ngo ina e tato Wellington le vela. Ia e pe na fai folo i lalo le ngoto i le la. Ia tato fa longo ina lo le malu o le savili. Le malu o le afiafi taimi fo le fitu angai. Ia o mana ia la ile fai malo longa le. Al tato o tunu e me se fo. Ia wa solo le fo tala no ale ai ngala to lo fo tamo fitanga le afiafi. E va foi fa foi le fa manatu ile tunu. O le vevela o le taule ia i tala ia i fa malama mfai juto. Ia va io te mi voina le fi wa ile au su e me mama te ua. Oi. O watu se si tono le fale o moila inga ia pe o foi na matua le matala o mafa malama o le fale ile o ilo la ua. Te va inga na fa manatu tu foi ni ta. Mane. Me nai le fai o le alam fo le. Ya le alam fo fa to a fa ola pe ale intrat. Ya ai mana ya mata tu tawana i se no fo fa ta simento ina malo mtua. Ele o nga fo le malo lolto ina malo mtua la fai sina moi. Ya la o moi atu ai fo i maleo lo al mana yo le mata la pe sa oi. Ta tala lo fa malama mata lo na utilo atu la va ngale fo solo. Manuel taiao. Ya le yo la fa solo tato por clame. Na iwa vifianga o le tai au Christmasi, se po mau moile nganga o le nei vai tauro tatu. Mau tatu fia. E ale sunga ya fa fatu enari, ma le fa vifianga o le Christmas. O le taimi le o toi 2 minuti o le tale o le valu. Good morning. Si fo le lo mo. Amana tuina le asona ia soifuai le kerisi masi ia fai le amaso e fia fia.
E whaatara whātu i le tunu se mai whawhonga al wawai fwoi le tātou tala o le tau mō le reitai au peo le whāri e lo fisa o le wai tau. O le aso le nei o na fōringa lewa i e tātou te vai au te ai e to uru nei timu. E o fōringa na o le tau le aso le nei. I whapena fwoi le aso na i o sāso o fua so ruama le aso lulu o le vai aso fau. O le ai e fwoi nei timu i a maua le sua vai mō tātou. E vai le mato le lai le aso atai au. Lo winga whai le moala wau, tulo. Ia vai pele ia vano e tai au ia matua e tango tulo ia ia nei te ua tu le aso le timu e ona le mafai le on fatino le nga lu taua ia o le aso tofi o le aso fou le valo ia te vai ele mato le la e manatua o le vai mamau le official vai tau e swing o le tau le si do su fai tu la luma ia wingo le tau le tau te vai nei to ulu nei timu e fa pena uma le sto na ia sa so fua so lua ma le so lulu le aso fou au le aso foreile ia o le fōringa mai ia e langi le lei e tau. Maruru o le nei aso sifuru fitu o le mawhana e lua sifuru. Ia a whapela e la fōra o tupe lu tātou tino. Ia maro la varanga le lei. Ia usi mai whafonga le tātou tala o le tupe. Swinga le nei o le tātou tala o le tupe wa fo le nei tai au ia maona fuafuanga mo Samoa. Tasi tala ni usila mo le tupe a Australia e iwa sifuru lua sene. Tasi tala New Zealand mo tupe Amerika e ono sfurma le tolu sene. Tasi tala New Zealand mo tupe fiti e tala tolu sfurma le fitu sene. Tasi tala New Zealand mo tupe Samoa tala ono sfurma le ono sene tala ono sene. Fa tasi mal tato tupe Tonga tala fa sfurma tasi sene tala fa tasi sene. Ya manuia la foino tato se le nei aso ya mo la to le la fai malanga i Samoa taimi lo la le nei o lo walu lo le liu lo tupe. Ia o na tuu lo leo lau tanga. Ia awala u whai ngā balanga atu sa mora lewa yaso. Mana ia tupe tālau no noa. Tālau no no. Ai lua tūla tātou tunu ua whapete fio tu whare tupe ala tālau no lua tālau no tasi le tupe. Ia no whailo leo sau tāla e lau vanga nea. Sole. O le tupe leo tālau no no taimi nei. E leo tālau no sifuru pe tālau no tasi. Tālau no no. E ila whare tupe la ite e alu lunga tālau no walu. Ia. Ia, ai lua tūla whare tupe o le pa u ia nei whaile i wapa u tele tau reita. Ia whai o le reita le leo i le bank. Ia o le taimi lone o le liu lo o le lima hafe nei lau tanga tu ulo leo li si te alma oi. Ia wa li liu lo lima hafe nei lau tanga. O maua le si tolu hafe mon tupu tala. Maua i lau walu hafe tala Samoa. Ia na vai le mana ia tele. Sao do o pes. Yeah. Mo sa mori italo sa. Ya us me va fora tato. La tato se tu la no fam bien no se fois. Ia o le whamanianga le nei mo i lato umalava ua haudia mai o tau aso soifua le nei aso sifuruma le lima o te se malua awhelua sifuruma le lua. Ia manuia tele lava o tau aso soifua. Ia wane ngalo tātou i mele le nai lafo mai e tātou whamanianga. Ia ua fo i tō lolo wina tō lau whinga luenga le aso whanau at samoacapitalradio.co.nz.
ia ua lava faamanuiaga manuia telo tou aso soifua a le tusi faitau lenei ia e faalaʻi au ai foʻi le paia ma le mamalo le tatou atunuu mo mai le tusi a roma o lona mataupu e 12 a le fai upe lua aua foʻi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi ae peitaʻi ia liliuina i le toe fuataʻina o tou loto aua foʻi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi ae peitaʻi ia liliuina i le toe fuataʻina o tou loto ia afai o faaleitonu le savaliga i lenei tausaga salamolo atu e fuataʻina le loto ia a maua le avanoa lele ia fia ma le pepe o krismasi manuia o tou aso soifua a le pesa lenei mo outou soifua o I o le vinga I le na whaia me uma e le ngalo I loto aso o le o langa o taimi fia fia ma taimi po I pa ano anoa taimi e te tangi ai ma taimi po I ua ata mai awe pea o le mua I le atua lo tato matai Wa apetai ua ulia mai O le nei aso sa tau poina Apetai le toma Wa ulia loa so soifua o I o le vinga I le na whaia me uma Apetai mātua I le la tausinga Ia so a o uititi o ngata alava lava Ai talo sia ia umi bea o sia uola o te tau sia ai o lua ia soruma Pa apetai ua ulia mai O le nei aso sa tau loa so soifua o I o le vinga I le na whaia me uma o I o le vinga I le na whaia me uma o I o le vinga I le na whaia me uma Pea tala falava o smel vafonga o tala me na tupu la langi ne aso o tātua lia ne aso sifuru le 5 o te sema. O le sol tu sanga e tasi iwa luono o le kovana o Amerika Samoa na taimi o Captain Henry Francis Bryan na ia fatuina ia le matanga luenga o fisota inga po le Department of Communication a Amerika Samoa. Awaina lai le sol tu sanga tasi iwa luono. O le aso nei tausanga te siiwa te sifā na pā ai se kesi tu tonu ia o se vaenga eli mai il ko ale po i tonu Japani ia whano noi o le vai tau o lata kirismasi na fwe tausanga te siiwa te sifā e ono se lau valu sifurfitu i la tau na fia iso i fua o le sol tausanga e te siiwa whawha na wha lea o ngā ina tula fono le ani usila tau o le poll tax
ia e whaatatauna le nei tangata Sapani po tangata mai Saina. O le tūlafono na whaia le tūlafono New Zealand ta o le Finance Act numero 3 e tausanga tasi valvalu tasi ia na whaailoa ai o le a whaia ni tax mo tangata ia Saina e malanga mai tonu New Zealand o le winga o le tax ina ia whaiti ai o mai o tangata mai Saina e tonu New Zealand ia o le tausanga e na mua lava na amata le tasi valu tasi tu sai se fulu ta la i le taimil na le tupe to tongi le tangata Saina pe ata no New Zealand ona le tax le na ai atu mai la le tausanga lua fes fulu fa tu sai afe ono se launi mas fulu ta la ia ata no mai se va mai Saina sa New Zealand e tauna se fulu tone le uta le va ai tasi le tangata Saina sa wai fa ta inga fa pe e se lau tone le uta le amai le va tu New Zealand ia te tauna se fulu tangata e fa penal fa apalengi o mai lo tau sanga se valui vono no si i foi le lunga e lua se lau tone le mamafa le uta le amai ana le tasi le tangata Saina za wai ana tangata Saina tas e tongila se lau ta la atu mai te mine to tongila se fulu valu afe ono se lau ta la sa tele lava ia tangata New Zealand sa te ele o mai tangata Saina to tonu o New Zealand ele fa unga o sentulis fruiva mala mtanga o sentulis lus fulu na ye fa ala tonga tau le Anti-Chinese Association, Anti-Chinese League, o le Anti-Asiatic League, ma le White New Zealand League. O la tau umai sa tu le ia tu la fono le ia fa iti la tangata Saina o mai to New Zealand. Ia o malo tau sanga te siva fa ale nga ina no le tu la fono. O malo tau sanga lua fe mane lua fa to ese lo New Zealand ina ele community e Saina de tele o le la tau pese sala ma se pa ma mafa o le maulunga sa tau ha e ni tangata Saina na ia fia mau lava no foi to New Zealand pe o le sola tau sanga te siva fa na fa ale nga ina de tax le na tongi le tangata Saina o mai New Zealand no foi tau o le poll tax o le so ile tau sanga e te si hiva fitu ono na ofia tuai sa moa ila lo fa malu o malo o fa tasi sui na fa isa mo sui o malo o fa tasi pe tasi le memba o malo o fa tasi sa moa to sanga te hiva fitu ono ya to sanga te hiva fa le tunu o palau na ofia tu fo ila lo fa malu o malo o fa tasi o le sol to sanga te hiva o ni ti munga te tele lava i tono no ulo Venezuela o koni lo longa ma le so longa palpala tolus furu afe la to na fia iso ifua ma se la wafe la tau le ini mena no foi yoe talo fai la tana o kilismasi tau sanga te siva iva o le sol tau sanga luafe ma le lima pe amal se furu miliona tangata Iraki na watu e fai la tau palota mo tai mo mua ia le palota le fa te mo karasi ina ua mavai ia le fa le nga ina al fai nga malo Saddam Hussein ia tatu tala na to maul fa poponga tai masani fa tai lava
se tasi ai whātua tua. Mama o pese fia fia awa o le tupuna malo ia e ala mai e tangu o Maria o le ato o e le ananga ia e pepe o le kirisi masi ua whana so we fought to iai Soy for my own ia ile pale o manu o se fama na tumo o e ma Fianga de tai au le tautua le siufonga le nau mua le pese le Pacific Love Band. Ia, ma le pese na ua whana mai le tama. Ia, o le ua atalata atu tātou le teimi o telefou. Ia, o tātou le lata atu fo i le kirisimasi o le tausanga. Watu e ma le tausanga fo. Oe. E peia le whātumtumunga le nai lau teo tilo ma lau wawa ai atu lungo o le social media. Ia, me se fo i o le talanoa atu i tangata ma e peia o le Krismasi ale e tuli matai e tangata ma fuafuanga uma. E a ua foi o le pa u tonu lava le Krismasi le asa pati. Lesa. Ia le asa. Ia le la ua man nei ua matua fa manatu file mu ma pa ia ma malu Krismasi. Tele lona pe ini e kale sia fa yala tu sa ni le po la stona. Ia. O te loa e ini e kale sia au le matou au lotu ia le ua fa sila to ina. Malolo e fai lotu le sap masani ya na malolo lo le ia leo le po e fai ia le lotu a inga o ama to le po le sto na e fai ia lotu le Christmas ia le la malolo fa pena foi la mato to a fai ia lotu le sa tu so lotu ale le sa ma lotu na Christmas ia na malolo le ia mata lo le o filo inga mata fa o ile so fu so ai mana ia mai ma we pena fa pele fe me ia ile ele fe me ia ele halungo le tausanga mo naso a fa pe la o le aso ale e pa u ia ele aso fu li mo te se ma o le aso sa o ese le mana ia le fa manatu ma malu o le fio mai o le pepper Christmas ia fa to a lo la ia le so fu e fia ai ma ia al meno o le fa na mo o le pepper Christmas ia le ma to ale ma male si le tau le o va ne va fo le tu ia ai mo e foi fala vela vena te mo meu o se se o fo fuanga i le taimi o la ua patpatia fa ta se le tu ia e pe na tala no foi le vai so le ele o matua lo i mata na ia inga na mali li ora tu tanga te dungo la wala no fa la vi taimi le Christmas mo tu so e mai se fa inga tapa fa pe na so ele o nalta avale la inga po se si a fi so fu al tanga te le wa fi so fu ele itango le ava o la vana la tu fu pe la o fa na tu vol ne vai te
A le mfaina tua. A ua lava e tango le foi uli pe ai ona. Na. Tu uze stangata ave pe vai se upa o le taxi. Vili sa uo. A ua le e tango le foi uli. Pe a e le mfaina tua le ava manus. Ava lea ona. O le tele o le manai o foi le na o le tele o tautua o e nei. E se mai le tava le la pase se taxi. A le tele o tautua o le upa. Wei foi is company. E tau ngofie. A e lo te tonunga. E tau ngofie al tutuna. A fai la e alu te fie whapea. Ave esel ki o tavale e whaongar service le. Ia na e alu lole e la ititi tupe aluai. Na i le tupe te le e alu le taime e tupu. E le wha le tonu ma le wha avlave ma lau lai sene o le ase. Tato te lor vaanga le pea umatana mai sa mo le utana. Vanu smail wha whonga. Fatal fatu se isi fa o popongo le nei o tātou telefon mai Samoa. Usi mai el fa fonga. O le aso ana nafi na whai eito e sau ninga wha ale malo. Le fionga le whai pulo le tu malo vai monga numere tolu. Le fionga tapunu o papali i Nico Lee Hang. Ai o le fionga le sui pale mia, le fionga tuala te vanga Iosefo Bonifacio. Na fofonga ina le moni mau le malo e tusai ma le tautua matavela le fo ita mali i o le atunu. I ona tō whinga wha ale malo le tele o tō sanga o mawai. E ala ila vea o se tangata whai ngā luenga inisi ofisa whai ngā luenga le malo. Sa ave mpursili, ma whirwhiri ai ave mwhai pule o le pāne mene. Ai meisi o le whaatua tuanga sa atua whiai o ia, e ave ma minista o le kāpeneta, inisi o mtanga luenga te tele le antunu. E au fiele minista o tupe, i le pāia inga o mawai atu. O wha maunga o soifuanga ngā lue o le fionga ia tā punu lo tātou malo. Samoa ia vea ma tausitusi o le accountant. I le wha la patonga o insure le malo. Se ia o atu i le tausanga e tasiiva iwa o. O na tōwhia lea ia vea ma pule lango lango. I le vaenga e whafoi ina tupe po le financial controller. Mai le tausanga e tasiiva iwa o. Anga yatu le tausanga tasiiva iwa fitu. O le tausanga tasiiva fitu se o atu i le tausanga lua afe. Na tōwhia i tā punu e vea ma public trustee po le tausi mawaenga Samoa mo le ofiso tausi mawaenga. O tā punu o se tamali ia o ina lelei ma sa ia umia whaulonga maululunga mai le Universite o Waikato i New Zealand ma le Universite a New England i Ausitalia. Nau te whale tapunu i le palemene, i le pai inga lona sultolu i le tausanga luafe maltasi. E awala i se palota lai titi. O ia sa avea masui o le au palota taito tasi lona swafa o Nico Lee Hang. Na filifilia i lea lava pai inga e avea ma minsta lango le whamsidonga se i o atu i le tausanga i lua afe ma le whaa. O na toe fitu na ia i lea o tō whinga, ma avea ai ma minsta lango o tupe maua se i o atu i le tausanga i lua afe ma le ono. Na toe pale mai tapunu i le whainga palota o le lua afe ma le ono i le paia inga lo na sfulu whaa le pale mene. Ma filifili ai avea ma minsta o tupe. O le paia inga lo na sfulu lima i le lua afe sulmanatasi, na toe filifili ai fo i tapunu o le sui mo le au palota taito tasi. I lona swafa o papali i tele Nico Lee Hang. Ma tofi ai e avea mataita i fono o le komite o tupe a le pale mene. O le rua afe sfuru miliono ina ua suia nufoa mo palota taito tasi. Na tulai mai ai papali i Nico Lee Hang o le sui o le paia inga lona sfuru ono mo nuu tu taulanga i sai. Sa tofia ai e avea ma minsta o ngā ruenga, whelaua inga mātina e te tele a le tātou malo. E tū malo nei le fionga i le li whaipule, o avea ma sui o le komite o tupe i le paia inga lona sefuru fitu le nei a le palemene. O le saunoanga whatau pou a tapunu i le motafono o le palemene i le aso sefuru fitu Januari lua afe bale lua. Na ia whaingo ina ai o se launga e vavai ei foi. O se whaafiafianga umi o loo whaau au. O lana saunoanga lea, e atangi ai nisi vaenga tāua e whaamatala ina ai lea fionga i a tapunu o lona soifua ngā lue
O tapunu o le tangata loto mau lalo. Lau fufonga fia ma tau sa fia. Na te sila fia pe a fausala lo na fina ngalo. Mai ave e vave foi o na ia wha amadulu. O tapunu foi o se tamali I lo te tele. Mai finau malosi pe a fuafua atu I wha maumaunga o ana saunoanga I palemene. Mana ngā luenga ma suenga. Sa ia wha maite. Na afua I nisi o wha iunga te tele ale malo I tausanga o mawai. O lana o ruai whaafitai lava I le palemene na ave I le atua, I le filifilia le o ia, I tau wala mai lo nei tū malo, e a vea ma whai pula le mota whono a Samoa. Na tūlai mai e whai masui o leo pālota tai totasi, o e pāpā ao I talawhatai o pia, manu tua oi. Sa mata wina lo na whina wina o mata upu tau le atinae o bisnisi, ma whawhata o inga. Bale si tia o to mai mo mia e tangata whainga luenga. O lona whātua tūlai mai le palemene, na ia tālasanga ina inisi o vaenga, o a whaataunu ina nei mo tangata pālota tai tō tasi. Lea e au fiai le tui nātu o nisi o whanua le malo I tā whaingata, mo nisi o I lātou sa lala mpapa ai songi. Whapea foi le whaatuina o le sui o le malo ba le sui ta mai tai mo e li se fau. Tui nātu le suawai mama moa ele, ali sa maisi a fio anga o lona I tū malo. O lana saunoanga lava lea, na ia fesilingi ai, pe ai sea wa le restaro mai tangata wa toa le luas fultasi tausanga, maua ngā vaai pālota. O lea fesili, na whātupu manatu I te ungo le tū la fono whainga pālota, mo I la tau wa atoa le luas fultasi o tausanga. Na whai loe le whionga tuala le anoa noa e o isi vāanga tāua, sa au nei lea tamale e lea tunu, au tūlai mai le whoe. Ua whaamau nia le whaamasinonga māwalunga, e moni lava na tūsia le wili, a le sa avea ma whaamasino sili ai wa tuu malo, le whionga tia vāsu e whale whatu sa polu. O le mata opu le na tangi e le whale tua o tia vāsu e le whaamasinonga māwalunga, e sa ili ei pe na tūsia pe le I tūsia se wili, e mawai vai ai a seta, a lona li, a o le I maliu. Na iei le talitununga le whalituia elinga noa, e le I ai se wili na sai ni e lona tualua, ai o le wili le na wha ai loa le tua whawhine o lona tualua, le tinaya lua manvai ka te laine sa polo, e le o se wili na sai ni e tia vasue, ai o se wili na whai whaama losi. Maua whaatonu ina I le whaamasinonga I a le na tangi. E na ia whaamawina loa wha le tūla fono le wili a tia vasu e whalewhatu sa polo. I le aso lua se fulma le lima o le masina nei. O le tupe atoa na whaalu le whaamasinonga. O le ato tongi le whale tua tia vasu e whalewhatu sa polo. Lea na whaauluina le tangi. Ua taunu mai le fōma I whaapitoa e sa ilia le mafua anga o maliu lilo. E a mata whaataunuina ta o tongo I lantau e to iwa o lo tau fia pēle whale mai ma to tua. E wha amautu waiso e su enga malu le malo. Lea olo o manau mia. E au fia ima se tamai ta e fast fuiva tau sanga le soi fua. Le na umolo no le whaai ungo le vai yaso. Ia sa longo mai ai le tatou ofisa o ia pia nei I se tamai ta e fast fuiva tau sanga. Ia. Whaapeo wa maliu. Ia o lea nga ia toa I tatou mtanga luenga. Ia whaamautino ai ia e whaisina tele o entries I o mawholinga. O lea whaanga solo ia suenga I le o whaamautuina ia le tūlanga o mafuanga o luna maliu. Ia ai o lea awhia ia le tino maliu le tūlanga o tautonga ia whaatino o fōma I kana sopa. Whai loa sui komisina o ntanga luenga o leo leo, papa lee Mona Lisa tia I kete. O le tamaita I limas fulwhātau sanga lena mali mai le whai unga le vaiaso, o loo I eini manuanga tūngā, e mana o mia iso e suenga. O tūlanga I manua I e whaamawina ia o e o oa I o na fōringa. O le fo isa whailoa mai e suia ni
tanga renga ia ko le susu fa pitua ia o le ki folinga mai mafua ona o folinga ona e ni afia ni luna au vai ai le fa motino mai tu langa o mo le tali ni ta tonga le fa tino fo mai ka tama mai Le sui komisina mtanga lwengo leo papa li Mona Lisa tia keti. O tala fawia mai sa mo manuel ni yaso fa soi foia. Tala flaval fa buponga mo tala fo male si ufonga le lang mo le nei tai o le asos fol male lima o te sema lua fe lua. Pea male tolu sifulu wa fe tau si soifua malono ina ni usila pole te whaatu ora. O le amoni si itanga te tele o lātou tutongi le tausanga a sau. O le ao tutusai ma tutongi o tau si soifua a au se tālia. Na iyo ele te whaatu ora ia whaatutusa tutongi le tausanga taluai peitai. Na tau fiena ua a matai iuni a tau si soifua sa fiena ua whaalto la fono. Po o se tangi e whaatatau le vaenga o le malilienga mo le toe tutongi a toa mai o ni taimi ua toa nai po le back pay. Wana na fina tu ina toa il pulinga mo mta uptau i ngā wenga. Le whaatonunga ina ia whaia se whai unga i tutongi, au wha ngā solo i lea whina unga whaale tau la fono. Na sauno le pule sila le te whaatu ora whi pulea i maji apa. O se whai unga le lei tele, maolo to tele lava o tau si soifua o lo a fie lea mata upo, o le a maua si itanga i silia malita i siful wha pasene. Sa whai loa fo ilia ngā ngā whaafitai ufi pulea i le whai unga wawele ira, o lea ua wha ngā solo fuafuanga mo le whaatinonga o ia si itanga, pia na sauno le pule sila le te whaatu ora. Olo ia le fuafuanga ia o atu la sofito o matilu a whelua tolo wa a matai si itanga fōu whaatasi maseisi vai ngātou pe tasi le taimi tutongi atu wai i tau si soifua. Sa whailofo ele minista o soifua maloloina Andrew Little le fia i lea whaai unga o i lātou whaato a matai whale mai ele malo o le a matai le ta iono sifulu a whelima se lau fitu sifulu tala il tau sanga. Maolo o tutusa matutongi a mata a au se tālia. Ai o tau si soifua ua lewa matelelo lātou to mai o le a mata le ta iwa sifulu lima a whe tolu se lau wha sifulu tala i le tau sanga. O la solua sifulu walo Februari o le amata wha solsolo ina to e solo ia le wha mama avenga le malo le sa wha pa u ese ai le lua lima sene mai le la fonga le tau o le penisini. Sa ye le fuafuanga e wha amuta le asotolu tasi o Januari peitai o le uto e wha awa watu le whai unga o Februari. Ma o le a wha opopo i le sifulu lua tesima le lima sene i le lita o na to e si itia le o le isi sifulu lua tesima le lima sene i le whai unga o mati. Ma o le atutongi e tangata ni usila le lua lima sene wha au popo i le lita o le pensini le whai unga o mati. Ai o le sotolus fulu o mati o le a wha amuta le sosoni al malo. Le o lo wha awhai le tau o pase se mowhio a inga lau tele e pe o pasi mano whaafi. E le o toi wha au popo ina se teimi o pa uia na whaia. Mo le whaonganga o awala titele mai whaamuta lava i le asotolu tasi o Januari. Olo i ele tali tonunga e toi alu ilunga le tauru soifuanga i nei masina o lo manai. Mo o atu i se foi numero pito mawalunga e fitu tesima le 5% e tu sai mavalo angal faltupe wha leo leo. E tali tono le mtanga lwenga whela ua inga o le taua wha i le wha atopenga o pa upe o na whaia le malo. E tasi tesima le tolu biliona tā la. E se lau se 40 miliona tā la le tau o isi taimi. Ia ua toi wha au popo e wha awa waia pa u na whaia e le malo. E whaafe lima se lau lau wha inga wapa ua le whai numero ta avale fau e restala i Wellingtone. Ma ua pa ua fo ile kāpone maile a aipe o na wha amawina. Mana ta ua Alison Howard. O le pule ngānu o Wellingtone e tu samale iwa pasene wapa ua ile kāpone. Mai le lua afe sifulu iwa e o le lua afe lua sifulu. Wa wha amawina fo ile siti o le whai numero ta avale fau e alu i le wila. Ua restala mai le wha se lau fitu sifulu wha. I selfa inga fōwe a whetolu se lau se fulu male tasi. E le mawhaile waka ko tahi po le la lau whila ua inga New Zealand
Ona whailole whainumera atoa na nafi o taawale uaris tale Wellingtone e ilo ai fo ipo pa ule whainumera pe tai whaamaunga le Stats New Zealand. Olo o moli mawinai o taawale umalava na res tale le tunu atoa na siitia mai le 2 miliona fitselau valus fulo no afe. Ma le fitselau valus fulo le tausanga ilo afe sfulo valu i se au whainga fo e 2 miliona iwa selau afe ma le iwa selau fitse fulo i le tausanga nei. Sata ua ile ripoti e te tauna ngā yo il teiminei le atunu o e whaapa uma whaititia le kāpone o lo tau maule pule ngānu o Wellingtone ina ia o atu le tausanga ilua afe 50 wale ise kāpone ngā osi pēsau mai le ai pe ona ise polo ketio a wala mo wila vili vai le ua wha ngā solo ma wha atutuno whanga whaapito e whawhanga ai ta avale alu le wila. Walangalongo ina le whaala putuputonga lau whaila fumanu ma whaifa atoanga, le pola kalameta o le Big Feed, o lo wala a waile au whaifa atoanga, ina ia fua ile tasile miliona o tau ma whai mawaile o la malolo ina, o lo la taunga o sina pe tuto ina, ma ave i whaala putuputonga o lo whaasoa ina pusa o tau mafa, e awala atu i se pola kalame whaia le telefoni. Le ana amata whaasala lawina tu usa au ilunga upenga ta whailangi, mai le ito lai ono le taia ona le la, se ia o atu le afalfitu i le afiafia nā nei. O le taimi e whaatino i lea pola kalame, o ta o le telethon, e ofu atua i e whaila fumanu ma whai whaatoanga la tau manu po mea o la fafanga, whaapele susu, ma isi olo olo ngā osi mai ai. Na ta o le presidente o le whaala potopotonga, la tau te matua langlango ina lava lea fuafuanga, o nei le te tauna yeise tangata e misia le avanoa moni tau mafa, e mawaile tino malolo le lei, i se atunu o lo o telea ia whainga whaapi nisi, o la whaatau tai le sui presidente o le whaala potopotonga, Wayne Langford le Big Feed. Whaatasi ma se tasi o tangata sa whaasala lau i televise, e whaasala lau ele silia ma le se lau whaatoanga ma la fumano, whaapea pisenisi manofanga au tolo whaasoa ina atuai tau mafa i totono ni usila. Wa whaamaunia moliango se tasi na avia masuisini al pule ngānu o whaito malo Westland, ilona whaatulanga ina oni kone karate, e au fi se tasi polo kete 7 miliona tala mo se no fuanga, e whaamamai swa vaileanga, ai avele kone karate istangata e te wina keke. Ele tasi se moliango Vivet Cole, pe ona whaia ele ofisa mo so engai soltula fono ngaonga, po le safa o taluailo na talieino ni tope, po whaamanianga i whainga whaala tua, ai fiso soani ia mawaia tangata ni kone karate te tele, au aveai o ia mapule mo a setal pule nganu o Westland, na ta wale leite o New Zealand o le taimi lea, sava aia e Cole, leono 5% o tupe whaalu al pule nganu o. E valu vai aso wha solo le mata upul wha amsinonga maa walunga i kalai estete o le kone karate 7 miliona tala o le polo keti mo le no whanga wha mama aiswa vaileanga i France Joseph i le luafis fuluono. Na ave se company au kilani o le Techno Economic Services ai whaatautai e se tangata e na te teu wina keke ele i whaatau no wina le kone karate ina uso ina le sueto sili e ei fo isi kone karate sa whaieni whainga pio. Sa moli e fo il whaatau sili le company o le Anna Group Limited o Ama Singh ina uia tutongi ina ni tupe ya Cole ai whaafesu ia i makone karate mai le pule ngā nuu e lata ile 5 sela wafe tala o mati e tō lau wai o la whaasalanga. Ua whaalau loa le swafo se whaife au tōnga le ana whaasala ina al whaamsinonga o no ni amionga mātanga ana whaieni tēnei ti stofitu e au whiisi tēnei ti te se fulu tau sanga le matua sa ta ua le whaamsinonga sa whaatotua ina e tangata le maaftanga Pasifika i au kilani lea tamaa masaya vai tama ina fo ini tamaiti na ta ua Alison Cronin o le oranga tamariki au kilani sa vaveo na ngā lulu e whaamautino o le saunga le mua tamaiti sa ia tausia ina sa ta ue whaape usilia ma le luas ful tausanga talo na tu ina atu ile e kali siase tu sena sainia ye na ia whaia iai ia ngai o inga peitai na whaalea ngai na ona o le talitonunga na iai whaapea o ni tala fatu na li potiolo apili ina ile li whaifi aulo na whaasalanga o tausanga i lua mamasina e tolu ile whale pui pui. Sa whaato e se aloa i alta mai tai pālimia Jacinda Ardern ili te ita ilvaenga whaapwhaiale Act David C. Moore ona o sana saunoanga nalango nā tule masini whaaleo tele leo sa whai ili sui pālimia Grant Robertson e whaatatau ia C. Moore ina ua mai asa whiwhina wa inga tele le pālimene lea solua.
Sa whai sana whaato i senga mulimuliane peita in sauno si moa ele upopole iai, a ile pale mene le asoana nafi. Na whaongaina i Ardern lea wanue whaaleo ila na whaato i senga aloa ia, sa ia talo sanga, ina ia toi ave i sea na la fonga na whaiele mao tafono, ma whaato e sei foi, ona uia whaopunga, sa talia David C. mo le whaato i senga, ale pale mia. Ita alonga, o whaamaunia molianga le whaululunga le whaalapotopotongo le lakapia falani o Bernard Laporte, o noni whainga pio pio, e lua tau sango se whaasalanga le whale pui pui, peita e mwhaina whaataunu i tua le whaasalanga ai whaanofo vaava aia. Ma totongi le fitu se fululi maafe euro, pole se lau lua se fulutolu a whetala New Zealand, na whaamaunia fo i molianga o Mowed Altrat. Ma whaasalaina i maasine se fuluvalu le whale pui pui, ai mawhaiona tuli i tua le whaasalanga peitai e whaamauina lava iona whaamaumaunga na soltu la fono e whaapea fo i ala Port o Altrat o lo langolango ina le o le peleki. Ma sa whaamaunia ona molianga i whainga pio pio o le tausanga ne ina saini e le iuni le kapia New Zealand. Se mali lianga mo le ono tausanga ma Altrat e avea i makampani au tue langolango ina le o le peleki Black Ferns ma isi awa le atunu ma isi lia ma le se lau 2 miliona tala le tau. O lea malilienga na whaalia le iuni la kapia New Zealand o le afono e tala noa ina se isi fuafuanga i whaatino mai atangia maile iei se tūlanga whaale tono o le sootanga ma Altrat sa whaamaunia tua ingola Port iluna whaamausali ina se mtafa ioi molana wo Altrat lea e ana le kampani o lo langolango ina ofula kapia falani. E lua tau sanga le whaasaina i la Port ona toi umia se tofinga ile la kapi o lo mawhaiona ia toi apili le whaiunga pe ona ta uai reporti. Tala fo ia male si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.
no tusa umata to le fia mo le o se tupe fa popo mo aso fia le Kirisimasi. E tolu se fo fa tala fa ilo tupe mo sa ni le digital mo sei e fa ia ia tasi se ia lia le Kirisimasi. La fo so tupe fa mo li tolu se tala pesili antu yo ai ngai Samoa e fa nga ile ClickX Pacific. Anga ile pinga ta fa ilangi yo le clickxpacific.com e le sitala ile so. La fo nei lo so tupe fa mo li mo so wa vai te manu malo ai ki se vai nga o le tolu se fu wa fetala. Ia inga fa bitoa. E mai ole di fa to ile so lusku tolo te se malua felua. O le whaasilanga tāua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaulaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mua, whaftai. O le statou whaalinga tāua le nei, ia utangia mai e tātou o tunu, whasisilanga o le liki voli e le maftanga, whaifi au so whaatasi i le Hutt Valley. Ma tau te whāturo watu li pa ia ma le mamalo si o tātou o tunuu o lo o alalam papa au i le lau mua nei o Wellington e mauna nutua oi. Taluai ua le whātaunu uina le liki kirikiti e pei ona masani ai tau sanga taluai ona o teimi ma vanoa o le au whainga ruenga ma ua suia mai ai i le liki voli o le nei tau sanga lua fe lua. E wala aua tuai i so se ainga ma e kalesia e fia whaauru mai ni a lātou au, ua te talaina nei le avanoa e res tala mai ai au e fia au wai mai i le wha moe moe, ma e wha ngataina i le aso whareile, luas furmale tolu o te sema le whaaruina mai o ni au. Wha mole mole e mana o mia suafa o kapteni, telefoni ma e-maili e fi so tai atuai. Mo nisi whamtalanga wala au mai pe text mai, le sunga le whailau tuso le maftanga whaifi au Reverend Anterea a Sau i le telefoni o lua tasi o valu ono lima o tasiva. O lua tasi o valu ono lima o tasiva pe o sunga ia Pauli Sola nei i le o lua fitu lima tolu fa valu o valu tolu o lua fitu lima tolu fa valu o valu tolu ma le whaaloalo tele lava whaaftai sai nia laula wafono. Paui o tātou whaasesilanga mo le teimi o le tai au. E utei loa mō lātou e. O le aleise liki kirikiti el maftanga whaiwhiau le i loa hatu. Ia le la whai lātou liki voli. Mana ia fo i se isui ai. Ia o tālonga la ia pi fōringa mai a whai o tālonga e whai tonu le whale. E mana ia la. O le lam fai fa ma popo ia pa pe tatu ainga nei ia fai na fa popo ta fa ma popo tatu au voli o au Mario o tasi ma savelina ma ana vai le mana ia te ia fa tatu au le fa pe ia au le tama ma teina tu fa tasi ia ta lo tatu au msisi au ia lo no wingo ta lo uma au le fel ta lo ngalo ta ma lo si au il tatu au Ria, ya va pe tele o ya va pe tele. Ai ria. Fefe la lisia. Ya. Ai o me na te fefe tele ta longa ia noli. O te loele lava polo pe o te o talo. O le talo nga ma le polo wa e motino ai pa polo. Le masau tu ya. Ya. La to fia talo nga voli, ya le o tala o sui kiti. Ile talonga volipolo. Mana ia. Ele anga fo talonga sel mana ia matamata. Ia. Pea ia ile ali malai ai fai talonga. Mana ia matamata. Ia mo tātou lai Wellington ia tua la ta misa voli lea. Ele o se mele leile o mai o au Hawke's Bay, Hastings, o Kilani. Ia. Na lo i Christchurch ma lo tātou liki le la. O mai o mali. Ta wana ma lo o tātou ni. Ai te loa, ua sao mana ia foi lau lui le nai lui au volipolo a tatou talpitonu Wellington. Awa le vai tau ne Christmas, a ngai atu le tausanga fau. Taimi la nei sa mo la wa uma la wa mata vol fai tupe. Iyo le sa.
E su e tupe i fo ia whalapu putonga ia me se fo o kalapu. I mene o le vori fai tupe. Ia, matua mana ia tele ia, maua pe tātou fia. Ole na mai ne tātou talafou, ia le fuafuanga lea le malo. E ono se iti ai lunga i le... Bata, e o sfuru whapa se nele mau lunga o whapopo o tutongi o fuamai ia. Tusi mai, ia. O le matua mana ia. Tu so le tamu whaini usila ta fiofia na tangatai e koleni le i fuamai ia nurse. Ma le o more o fui Australia. Ai, o le tala le lau mai. Tolu sfuru wafe fuamai ne. O le amanu ia i fuafuanga lea. O le alaina tutu sa yo lato tongi ma tele o fuamai ia nurse i Australia. Alena usia ki atu nei. Tutongi o nurse i Australia. A matai le valus furu wafe. Po le fitus furu valus furu wafe. E o anga le ivas furu valu wafe Australia. Tātou la. Ia, o leu tātou ia i. E vai le tongi a matol tausi ma il nawa ia. Onus furu ono wafe. Lona winga lana na wha au ua tausanga le nei. Ia a matalona alua tulola. Ia le a matamata tulola to inga tongi na. Pea wha pea. A o le tutongi na tangata wa lewa. O le lewa tele lona winga le tala noa po le se mo suru lima tausanga nga ilunga atu. Lona winga. Na o ta alo mai ta iwa suru lima fe. Pe e le ufatu la ngā mai le tausanga le ua. Ia, ai sa oe. E iwa lima afe. Iwa lima afe. Ioi. Mata. Sorry. Le ngone lu i tau mo le tātou ngatu pulanga lea e tamaitia. Vai po le si le au wala e te anga e so i fua malo loina. Tele yo ngā luenga so i fua malo loina. Au nanga e o voila i forma nurse. O lea le umea o ngā tangata. La uloa ia wale ave i o tatou wa o ngā politek lea Wellington, a Whitireia. Tasi lea o ngā lea o matua waru luma lelelei. So ia mana ia e Nusina ma Australia ia. Pwede tia mau atu ia. E pei le fōringo le whātau sanga lea o ngā tangata i mele. Whātau sanga? Ia ona maua rola ia le lona degree. Ia, o matua i mana ia tele. Ia. Ia, taimi nei, whaawasenga po whee, a whai lava wa e wha ai atu lava o lau atua i tūmua university sa oro i Whitireia. Avel nes. E me si tātou i nofo i nei wale tua i le politeki a tātou. O si le me fie te ufisili ni si o lalangi, o lea ele o polilua. Polilua e tua e kolisia leo ni usila. Ia le fo i tua i la onga lea, onga te telo tamaita i e, amatamali i e, o mai nurse, Samoa, Fiti, Tonga, o mai a onga i. Ni usila atoa onga i nei. Al fal sukalati fo ile le witeka le tu polilu. Sa le le ya sukalati uta uana ni usila manlangi ta le witeka ia o polilu fo i tu o il falena. Ia ma la mua fo in le Wellington. Le o ia temilni. Ya. Ia vai fo ile le mane. Ele tongia paka polu. Pa wale vai ngale o ia. O ia temi fatura ngai ne tau na paka. Ya. Ia na tu me ile ia ai o le mele i polua o se no fuanga o amata na sawi tonu tangata e no fo. Ala poli lua fo ya o le o toi fa ingi parade ale fa ya la to parade. No fa foi la sa. Tele no plan fa mo le parade le fa la sa. O parade le sa o umale lago lago. Au tau sa o me malo vale. Ya malo. Ale fa me la va ngale ya tolu tau sa nga ongai. E tolu. Ia vai ne ile umia na tolu tau sa. Ai foi siti na ora no fo fale le mo morita mai ti na onga fa pale ni lo taimi ti na tala vo ai fi tau yo taimi yo alu tala no i le politik alu tala no fi tire ia pe fa fian fa tu langa lo taimi e fe tau ya le wa onga fa da do pe mo i we u tamu ho yo o le matua i a fa pe na umana na ave tamu ti le onga ia alu ye le onga i fi tire ia vai le e fai o mai fo tau sanga ia o le fo ua matua i umai a le fo ua turanga le leo matutua i whata mai a me se fa pe o lau whanau le ongor korisi ia o lau matutua a lu la toa onga e te i umai vitire ia a la toa ta i lua ta i toru tau sanga o lau whanau i korisi na se va ila le mana ia le ngata fo tina o le tu paori ia ma le tu paori le vaenga le lua su tas tau sanga il fast food tau sanga lima tau sanga o le matua mana ia o le teimi avanoa lea ia e foi le wale te lo le tal fe un le tau sanga o lo mtas le talo te to su lima tau sanga
tau le ma o rua i le vaenga le o sili atu o vatu o sili la loa ia wa ia o rua e rua mai nei e mai e mamalu tingi ni ma to umi e ngai fo ma e vai lele ia ai maro mo le atu mo la to fa manatu o ta fa manatu le mana ia tele o le ua fa manatu tingi ni ma o le mana ia foi le o le ua tali ia le tulanga sa tele na te e ai ma foi lele ma tau sa ili mai nei tele fo mai ia le o tali atu le malo mal purenga ia o le a fatu to tongi si te su fu fa pa sene si tanga o su fa o la semana io ni si tanga ia malo la vale tau tua malo no la vale tau tua e ia le subsidy al malo poi la tau ia sa ave tu per malo na wa fa ina ngalo ngale covid ia ia ila le si ile fa ile fa inga na ia mo ina se la tolus fruafe o subsidy man tu fa mo ne el malo e to tongi i tangata whainga luenga. Tangata whainga luenga. E lua sifuru tasi la tangata whainga luenga le wunanga le. Tangata le. Se lau tōru sifuru afe tu pena ia mōmele mālo. E le ilevana maua le subsidi le se lau tōru sifuru afe. Ai wha mālo lo tangata whainga luenga sifuru lima. Taimel COVID. Le ala uwhai tsu suenga. E le ami o tonu lan wha iunga. Le ami o tonu. Sa taunga whainga luenga pe tangata o le na mai se lau tōru sifuru afe so soani. Ia uti le lopo le ala le lana tali le sana li poti e tali. Ia, mantua e pe wale ai lava ni ana foi le tangata foi e pe afes fale. A foi wale ai ani a customers o atu. Pero no winga. O la e kava tangata i tupe na mele malo, ai lo le fa malo lo. A talo sia foi na fa malo lo, ma vai e le tupe. Ia. Ava pen fa malo lo ai uma i le tupe. Pe ave uma i le te leo le vai ngol tupe, i le tal fianga. I le tal fianga. I le tal fianga. E la las e foi la list company te lo le fa wa so so ngal malo tu pe subsidy na mai te mel fa ma e ono ma uma ma ole ma ia su uma wa la lo le pa wile tele company sa so tu la fono ia lo pe le wa matana au mai dunga la wori ia ole te va ia tu fo ile tu langa fo ile o pensin ia se tu langa fa no fo i pe fa ia ai alu e to fa popole o uma leva no tu lu fu lim se ne fo le na fa ti ole ia tanga fo ile le ngal le malo ia pe fo ringa le la to fa fo ia io fe me a me malo tu pe kava ia e ta fo no mo sin tu pe ave malo o wale tau singa mal fa tu pe ngo pro ke ti le ia nga mo tanta lo tele ia a wona isa ita to ia wala nga le si mal malo tu mo lo ta vale fa alu fe ngo pro ti al fa ni le lo por bene fa pelo malo leila ta filo tato luori ma sene le ave so so ni pensi tu bel fa ta nga por ti e vai le wa fio mato ya la mo fi le yaso le fa fi ngo ta ya to lo sfuta si minuto de talo liva ai se tala na va tu tele forward fi fa so ma ne velo vili mai lo sfoi tu ma ne ya ava peo o e fo isa e a onga fa fo mai le nurse so lo onga tai e ta u pulo tau si mai o le mafu ang lava tu pelo manatu o le tau si mai em fa no to fa o tau si mai fa mai o tanga te ya o e tolu tau sa ma si ya tu ya onga fa fo mai ya le mena tau o le nurse o le fo mai te o le doctor o le fo mai o te fa lo tanga te nei la ngai le fa ngo fiel mena onga oi o le taimi o pili o le tau mo fainga o me malama ma fa ya ta uale wo tau si mai o sta wo fa mai e wo tau fa ta si ta wo tau si mai ma le tanga tale na onga multi e pe fa le fe tau i upu e lua la i lo mana na sa le ya tu so le tau si mai tanto termine wa le tau tau si mai ioi au na i tangata ni le o fo mai o tangata tonu ai e tau fo mai a wale o ia la tonto mai ia maleanga va e mwhai e ono la tu tonga fiti ina a wa la tu la u le tau si mai a le tau fo mai o tau si mai uma ia tu fa pelo le ia e tau si mai le lei o e tau si mai a wa upu le sa fa nga ia so ia sa mo wa sa pe o nurse o teine ya teine fo mai pas
al te mine wo tele fo yali i unga lu e ya ai mane fo tau le ina le wala le fo mai lo po fia tala noi bang mane ya so fo manu le tau fo ta lo fo lava ya so fo manu ai lo lo sa se lo lo sunga yadi ya ya po lo sunga voi yadi fa sa lawo si fo lo mo ba lo mo tsila fia la fo o mai ya o do martina la inga lo manguia lava kai vanga sa mola ai tai lava ia lili ia o la se va enga o fia tala no mai ai lita e pia ka ke ko fia karkar mo kwa no lo ka no ai ngi ia e mo sa o lo o ka ware sa ia aso kenge fo mai pas ia a o ka fa lo fo ni vai kan ia fo maior au ka si soi fo mo fe avea I solo mau bodi longa te ai la ia mau wa ia ore kenge forma por kama forma on manga ia nga ia ai o nei meu fe meio da kochima ia sa o yo no ia fa pela o temilo que to ko forma ia nga lo ku lo sho ko rua ia ma ngofo yo forma ida so ako ya no wala media mai kausi ia o forma fa ia fa mo to vino na le kausi mai foi la kako ia fo pior pauma pauma mena misi mai a o ile fa de o me con la mo o wedding con o polua ia makori foi o polua le vai kasi uma ku ia forma I foi o kako ia ku roa ile o akoko ma fa bueno foi muito tu ir por luar ale fa ku ai ka wala uma me uma ilo ai foi ma ko e si kalaka foi vale aí ara no ko ka mai are que sa au ia wa la uma mai ia e sa o me uma ngai por lua sa foi tau foi le o tau le pua mala foi le tau masei Wato te una to toi uma informa ile amo mera o que ve coi wa o ma kwai nga wa ke lo voiau o le foi ainda isi kana kai nei I lo at o e kausi nga I polua e kau foi lang fa la wi lo ma mai manga ba no o kau ai polua o te pa ia lo tamata ia ta ita no fa lo ko lo ni ka eu o me ke kiu ke me fa o na sin fa ia kana ra ka mi dia ma fa me ku fu ro mo sa mo fa pa sele a me ia o fa lo ko lo ni fa me o fa ko so de ia baila o le ai ni ku fu Jolly. Olele umatala I da matano misilela ai fatso. La iti o media maso. Awa ko inga si. Ai vai mede ka o fa fia orkinga. Moyo. Ai ko ri ora ko sa mo mai kasi de vai la awa ngai ka ngaka o fia. Ia ngala ngo sila mo fa mai o le ai kiki media. Io mo fia de che me ma fa. Ia sa o le ia. Na ia te. Le leo le tausinga. Malisi mea na ora fia. Fa pena ai le fa pea ma fa ma pe o mena le ta bo oi. No va vengo coi. Ole si tu a to anga fai fa la ve lave le a ingoltina. E fia fortina. Io o foi mena de sai am ko fa un quadro che io chiedo. Ku sa uma fia ma pa lengi me Ia ia se finka ia le fua kako nakana fai uni kau sanga ia ro mawar fia mane. Da sa aftai. Sila ia mole 12 tele foi tele temi tatu vai lungo le tio ia mai fa fia foi le tio aftai tele lava lo. Ia awa kasi o kako lava lango kako le tio ma kako ngalu fa kas foi.
fa malo fo ia ke ko ka ku mai la mer ka sanga ko ni fu o mane kan ia ro fa fo la mer ku o ma ku fa no no ku de ma ru ma de ma dio ko si fo ia ka kalo ala ku no ia e mo ro ko so fo mo ia mo ko mai mer to ko mi de ia fa ia ko ma se au lu more le kiom ia me so pelo so kai ia ka ko karo pe ko ia so ko ni ka sanga ele to fo le o ia ia ni pa fi ka audio fo mai ia ma mai runga ia ke ko ma ia foi por carame fo na ia sa mi fi fa ka u fi ide ro poreri alo fa kere ko mar ka ku ar ia so ta ko sei do te ele to fo le o ia tu le o fa ia me luia tele le aso fo ya Maria leo que foi a ala o mai se fono ni ai da kula se kami wala no ko ku ngore oi du molikio ya pole o wana ta station alo luale le e ta fa o le se me ai ti foi la mata ki fa mo ma ka fe nge ura ka ya tele atu ai fa skailava so foi a mongia ni ta ya me ta ava pe se o tato ftai la volta sila ava pe se o tato foi na o le fofu e o fale ya o ngai fa foma pe o le sile sa o ta o le nga ita o ni matua ya ata matua la e mo miel va ngala ite tau sia ta o pe ta matua ta mata na le watu pulanga o mena le popole ya tunu u malala me vole lo le pale ni le watu pulanga le la o mo ni sila temine ya amatane le pale ni wala ite le watu pulanga la ite o ila tau sia la matua o ye fa nga luenga mai text mena le tala 11 no mai tanga mai ima o ni usila wa tele tanga fa nga luenga tele text tele tanga nga luenga o tau le inta mai o fa le le inta mai te o le lava nga tupula ya o to la iti nga tupula ya pe o le o pe tasina va nga wa afiele foi le tau ta se fo o fa le tonu se fo na matalola e le ona fu e urunga li le fa la to fana le po la vale tasi pe la vale lua ia pe yo vai ne fa fo le tunu le fa pese a wa pe o ta o aso la mata usanga la otia ia ta fsi dia tua e fiali e ono e fitu e o as fulu lua sfutu fata tua mana ia ana vai le o la nga tupulanga lena ai o mai nei o le afianga le wa afia nei le la lona wa pe a fua tu fo i le tu ranga tasile a venga mafale ni no fa no mai fo itala fo e lu fru lima pasene no wa o ye le tu ranga o fale o to avel pack fa fata il temil nei talu mai le afia yo inala le afia to fo i mal tu ranga fo le fa tawa fa itanga wa o tele fa ai nga fo ina o ngari ta wai fa mai le lava tau tase fuanga le mfaina tau si tamai te toru se mana tua ina e nei tina na whamri ina le vanga le o atu lima ono fitu tamai te mina nei lale tua i mahatu tua tamai tofu ngā ruenga le lei uma manuia u le maa nei e ia pe wana tana no tu vanga le ono le o ngā ruenga i whafo mai ia le ngata a ta watu le whale mai stala vate tai ai saule teine fo mai o le Samoa po se Pasifika e lo le tamale mar teine le mana o ngol tama mar to ina Pasifika mar tina Pasifika ai la tu saule si to ya tangata po se Asia sa tu tonu se pala e tau fa matala ye ba ye va enga ta to Pasifika e fenga tanta tu tala no ye ala lo le tama mar teine le fo mai Pasifika po Samoa o le fata te ina la talata mai ala le o ma o tele temi tate alwai e asi mai e lo le leia ele fai ele a folingo ele fo mai Pasifika so se asi nga mai ya pe a watu se ai e mua fai te talo ona tamu fai lo le tu mai le vano em fai ona fai le talo le al tangata le se pe il temi a o fo mai a sia ma e la tele lo pola pa me le mai la to sei lo ngai fai ai fa to oi si fo mai e fo mai fa tu pe la to tele e le wai ngai le fa pe ke siano o tangata e se fo tangata malo ta to la to te tunu e pe o vai ngai le te fa sa o ai le tu ngai pe le mana o mia fo e ta to tele o ta to ngatu pulanga le ai
ia o te loa le lei tala fea ngai ia a whapea wale au sia ia le vaenga le universite ia anga i le politik le ave le whafo mai e vai lei e tunga tale le tikui le mo e fo mai i politik le a fituri wai tele ta mai ti e le fio se universite ia ai fio e fai le trade palama ka muta tele o tupulanga sa mo pasifika e le fio se universite anu ta mana ia to telefo e le fio universite ai fio la fai whafo mai ja, lelijk, ola vai foi stato pese. Mare. O vi fiango tai au le to iva minuti o na tano le iva to tu al si fongo le lomo. Ja, da wedi statu wala ununga leina, ja, atala fatu le ngang fifi tele, ma lor soifua. Soifua manuia, sunga tupue, misi fo telenga si dia la ei. Oi. Ele no taiao. Soifua manuia le sunga le di pese, ma lo lava soifua le taiao, wa ma taiao no, mema. Ja, wa tai manuia ya mtuati munga ma tonu nei. Oi. Ja. E no mala i fa putu to swa vai mo aso la le la tatu ha i. E sao le sao no anga tu foi. Ai. Malo, ora o to ama tanga luenga. Ya, na tau no mai ai le. O so mai le la sa ama talo la so fo. Ya, ia le tua fa te tele le. Ma fa foi, fa te le tua. O po lava no e ma fa te tele nga si le la ei. Alo. Ya. Te lo e da ma mai ia le tua fa fai foi I tale ni manga va ia tai fa maula lo tatu loto fa fai le tua fa ngai no tatu vai vai a fai foi mi te foi le nganga fa mo sin tanga lu ia tatu ave le tua le inga merci si lo fai mo tatu alo mo sei por ni tai au alo la malo ia ona e o afi malo no tonga venga malo lo la so lo futolo ia na vatoa ele la so moa o la so fa masin fo ya ai fa mo malanga tu sa mo la so moa o ni fo ngal ainga o si le ia o eso ia malo ale matata no nei le tatu ye fa mo el tanga venga itaita ape o fa ili le o tau le ia I mo tau sala mo tu al pese sal pese tau sala mo pa o le ia si de lai yo ole mosto inga pese ese ole tu langa le na ia le fa ile o te sau pewa o ye le upu foi le fa nga ye vanga tama matin wa vanga lo to fight ai mo tama va no aso ya talo yo na yo sao lazy la ai ya pe yo le nganga na lo foi tau mo fai ya wala o ele tu fa mo tele ni se na ombia mo la tu so ya la tala ya ele ma tele tu ze le alo tato fa ili ya ono e foi to finga le kalesia ya mai la ngona lava e wala wina ya mo le tu mo lan fingalo lan wala au malo tu sa na o fa poi pongas fa na mo vai fa pia ya le sa o le na vai nga mama na e mo ia alu la so pes ya le li la mo wal malos yo malo ya mo ia lo final lo fosi vai nga o fifa so al tat proclame
oi paftei tu foi tasia le vai nga fia ave ye ono le mai ta watu tala masamo ya o mene ye le o manatu mafatele tu mene yo Willie awa o le o mai ta watu ya o matua va fonga va le ngate ai nga o fanau ya ona ole emo ila vai fanau mai e fai me faltasi mai la ngona le toto ya pese I o vaenga la ia e vai fonga va ya ono le matala fo yo matua e me se fo ila to e olo latu lo olo manuia lo latu tama o ainga e me se atu no nei tatu te ai fa te inga fo e van fo le fa fonga na samo fa te inga fo show ainga o we to tasi ya la fin ya o mo fo yo na matalo metinala ya o mo le na fa chino vaenga ia ya ngalo le tua ya tanto no fo ele tatu tele fa tau se fo maleola na le tua lo ia ile o fo ma ke fo ai awani to ia ni me to e pisi vale ai fa na te mumu ya fa fo ye to tele fa na ya vai le me o mai na ia bo ini atu ala ya lo fa ni fa na ero ini sta mai tizamo le ai Olha o ata. Olha na piscina é o gaia tasi. Ele olha assim lá e te loe ya na tasi tanga saya ngal piscina. Wala no sili ono no malanga ile la fa na malanga sa mon tau sang. Ele ai o fofuanga ai ya almene o lei ma se tu piltang. Ya ono ya foi ainga ma fofuanga ma pena ya wa foi ona toyo sa mo le tau sa sa ola ya mana ia lo sa no ngai tu langa le wit ya wa pe foi la le ma watu ya afa pe la wala o mo na fa ta oto le ya le lua wili foi le alfi nga le tu ai mo ya ala e tangoli ma el tina ma le tari ai le sei ma la fine awa pe ole mele na mawatu nei ia pe folinga le I vane le mta pule me sama pe folinga mai ele o lo ele to lua le tulanga ele fenga le wit le wa le mala mai ia to fina mta le ai le mala mai le to lua ia tal sia oni tu puse me fa penai ia tatu eu li swa lisna vai ngai sina fenga tan fatino ya fai wa lua ia tau tonga tama ya ma tau dia foi la e si o tau fa su filtina tau foi mei ya la ma tu pe ele o ano ele vai nga mo alto ina ya ma blam wa tasira me de pisi valeta to te muli pa tu fala vela tau sa iringo ni me fa pe ai ma vai me o soi fu ya ele ai ma se me to i po le foi fa na talua ia la foi talinga tato no fa tele tu foi ma siria ai foi se tai no numba ma te foi nei fa mo e atu ia tato foi loi malai alo fatu to fenga luenga mas nai fa no mai fa tai tele tele ina to fenga luenga alo foi se wainga ia alo fatu manuia lo aso sai foi alo ya sunga so le ma futa mai kilani ya ta no vem ta so le ta fa fi fa mai sa ta ya ol fa na o la maliti o la tu finga lu ta tu e so ol fa idi fa mo la so le la live o le na ol fa mo o le man ni ol fa e pata tu ma se si to inga pese sa mo o le ala ni fa o e male tu la mo le na o ye le o lo tu na o ma la fa mo so me apese tolu fa lima pese ala e tu ai tu tonu e si no foi la al me vole wala e pu eta u ya o le fa sanga la kemra fa foi la te si o si vala u o fi si vai foi ma a o tamuso si fa pe vai na sa pu ele le ata no sa si fa e vol so fa si tamali ile sa fa ia le fa mo o ala i faiva mo mo le fa ta tele da ye ila to sa tele no mai za mata to fa mo fa mai la to ma se fol tamali io fai la un adesso ya ele fa pese vinga fai la un tu no la e o nei lo mai ono na leo malu ala mai la stofi sa o mai la stona ele suia ai manino le leia o le si men fai la tala o le te leo fa mo ya le ai ma se men nga se pena fesasia I pena numi
Ai sila le fa la fa pe wa mena sa mai tau ya u e lo foi tu lang fa matai. Ina o va ai tu le nga so longa le tele le tonga le fa solo foi o tu. Ai te wo mai fa mo. Ai nga loma tu ale ai ma se fese. Sa wa o fa atasi me tonga le ta o fa atasi tia ma le mel. Fai o fai launga. Ia le vaenga foi le fa solo pulu mai tu. Sa fa finga inga ma fa tu ia ma le fai fi au mai tu. Era ma na ita mam tina ma tu ala tata tu nis. Tala mai sa mo mai el fa fo. Fatal fatu se si fa o popongo le nei o tātou telefon mai Samoa. Usi mai el fa fonga. O le aso ana nafi na fai eito e sa uninga fa ale malo. Le fionga le fai pulo le tu malo vai monga numero tolu. Le fionga tapunu o papali i Nico Lee Hang. Ai o le fionga le sui pale mia, le fionga tuala te vanga Iosefo Bonifacio. Na fofonga ina le moni mau le malo e tusai ma le tautua matavela le fo ita mali i o le atunu. I ona tō whinga wha ale malo le tele o tau sanga o mawai. E ala ila vea o se tangata whai ngā luenga inisi ofisa whai ngā luenga le malo. Sa ave mpurasili, ma whirwhiri ai ave mwhai pule o le pāre mene. Ai meisi o le whaatua tuanga sa atua whiai o ia, e ave ma minista o le kāpeneta, inisi o mtanga luenga te tele le antunu. E au fie le minista o tupe, i le pāia inga o mawai atu. O whamau maunga o soifuanga ngā lue o le fionga ia tā punu lo tātou malo. Samoa ia vea ma tausitusi o le accountant. I le whaalapot patonga o insure le malo. Se ia o atu i le tausanga e tasiiva iwa o. O na tōwhia lea e vea ma pule lango lango. I le vaenga e whafoina tupe po le financial controller. Mai le tausanga e tasiiva iwa o. Anga yatu le tausanga tasiiva iwa fitu. O le tausanga tasiiva fitu se o atu i le tausanga luafe. Na tōwhia i tā punu e vea ma public trustee po le tausi mawaenga Samoa mo le ofiso tausi mawaenga. O tā punu o se tamali ia o ina lelei ma sa ia umia whaulonga maululunga mai le Universite o Waikato i New Zealand ma le Universite a New England i Ausitalia. Nau te whale tapunu i le palemene, i le pai inga lona sultolu i le tausanga luafe maltasi. E awala i se palota lai titi. O ia sa avea masui o le au palota taito tasi lona swafa o Nico Lee Hang. Na filifili ai i lea lava pai inga e avea ma minsta lango le whamsidonga se i o atu i le tausanga i lua afe ma le whaa. O na toe fitu na ia i lea o tō whinga, ma avea ai ma minsta lango o tupe maua se i o atu i le tausanga i lua afe ma le ono. Na toe pale mai tapunu i le whainga palota o le lua afe ma le ono, i le paia inga lo na sfulu whaa le pale mene. Ma filifili ai avea ma minsta o tupe. O le paia inga lo na sfulu lima i le lua afe sulmaritasi, na toe filifili ai fo i tapunu o le sui mo le au palota taito tasi. I lona swafa o papali i tele Nico Lee Hang. Ma tofi ai e avea mataitai fono o le komite o tupe ale pale mene. O le rua afes fulumaleono ina ua suia nufoa mo palota taito tasi. Na tulai mai ai papali i Nico Lee Hang o le sui o le pae inga lona sfuluono mo nuu tu taulanga i sai. Sa tofia ai e avea ma minsta o ngā ruenga, whelaua inga mātina e te tele a le tātou malo. E tū malo nei le fionga i le li whaipule, o avea ma sui o le komite o tupe i le paia inga lona sifuru fitu le nei a le palemene. O le saunuanga whatau pou a tapunu i le motafono o le palemene i le aso sifuru fitu Januari lua feba le lua. Na ia whaingo ina ai o se launga e wawai ei foi. O se whaafiafianga umi o loo whaau au. O lana saunoanga lea, e atangi ai nisi vaenga tā ua e whaamatala ina ai lea fionga i a tapunu ngolona soifua ngalue. O tapunu o le tangata loto maua lalo. Lau fufonga fia ma tau sa fia.
Na te silifia pe a fausala lona finangalo, mai ave e vave foi o na ia whaamadulu. O tapunu foi o se tamali i lo tele, mai finau malosi, pe a fuafua atu i whaamaumaunga o ana saunoanga i palemene, mana ngā luenga masuasuenga, sa ia whaamaite, na afua i nisi o whaiunga te tele ale malo i tausanga o mawai. O lana o wai whaafitai lava i le palemene na ave i le atua, i le filifilia le o ia, i tau wala mai lo nei tu malo, e a vea mawhaipula le mota fono a Samoa. Na tūlai mai e whai masui o leo pālota tai totasi, o e pāpā ao i talawhatai o pia, manu tua oi. Sa mata wina lo na whina wina o mata upu tau lea tinae o bisnisi, ma whiwhata o inga. Bale si tia o le tomai mo mia e ta ngata whainga luenga. O lona whātua tūlai mai le palemene, na ia talosanga ina inisi o vaenga, o whaataunu ina nei mo tangata pālota tai tō tasi. Lea e au fiai le tui nātu o nisi o whanua le malo i tā whaingata, mo nisi o i lātou sa lala mpapa ai songi. Whapea foi le whaatuina o le sui o le malo ba le sui tamaitai mo e li se fau. Tui nātu le suavai mama mo a ele, ali sa maisi a fio anga o lona i tū malo. O lana saunoanga lava lea, na ia fesilingi ai, pe ai sea wa le restaro mai tangata wa toa le luas fultasi tausanga, maua ngā vaai pālota. O lea fesili, na whātupu manatu i teu le tū la fono whainga pālota, mo i la tau wa atoa le luas fultasi o tausanga. Na whai loe le whionga tuala le anoa noa e o isi vaenga tāua, sa au nei lea tamale e lea tunu, au tūlai mai le foe. Ua whaamau nia le whaamasinonga māwalunga, e moni lava na tūsia le wili, a le sa avea ma whaamasino sili ai wa tuu malo, le whionga tia vāsue whale whatu sa polu. O le mata opu le na tangi ele whale tua o tia vāsue le whaamasinonga māwalunga, e sa ili ei pe na tūsia pe le i tūsia se wili, e mawai vai ai a seta, a lona li, a o le i maliu. Na iei le talitununga le whalitoia elinga noa, e le i ai se wili na sai ni e lona tu alua, ai o le wili le na wha ai loa le tua whawhine o lona tu alua, le tinai a lua madwai ka te laine sa polo, e le o se wili na sai ni e tia vāsue, ai o se wili na whai whaama losi. Maua whaatonu ina i al whaamasinonga i a le na tangi, e na ia whaamawina loa wha le tula fono le wili a tia vāsue whalefatu sa polo, i le aso lua se fulma le lima o le masina nei. O le tupe atoa na whaalu le whaamasinonga, o le ato tongi le whale tua tia vāsue whalefatu sa polo, lea na whaauruina le tangi. Ua taunu mai le fōma i whaapitoa e sa ilia le mafua anga o maliu lilo, e amata whaataunuina ta o tongo i lantau e to iwa o lo tau fia pēle whale mai ma to tua, e whaamautu waiso e su enga malu le malo, lea olo o manau mia. E au fia ima se tamai ta e fast fuiva tau sanga le soi fua, le na umalo no le whaai ungo le vaiaso. Ia sa longo mai ai le tatou ofisa o ia pia nei i se tamai ta e fast fuiva tau sanga. Ia whaapeo wa maliu. Ia o lea nga ia toa i tatou mtanga lui. Ia whaamautino ai ia e whaisina tele o entries i o mawholinga. O lea whaanga solo ia suesuenga e le o whaamautuina ia le tūlanga o mafua anga o lona maliu. Ia ai o lea afia ia le tino maliu le tūlanga o tautonga ia whaatino o fōma i kana sopa. Whai loa sui komisina o ntanga luenga o leo leo, papa lii Mona Lisa tia i kete. O le tamaita i limas fulfātau sanga lena mali mai le whai unga le vaiaso, o loo i eini manuanga tūngā, e mana o mia iso e suenga. O tūlanga i manua i e whaamawina ia o e ono oa i ona fōringa. O le fōisa whailoa mai e suia ni tanga roinga ia ko le fasusu rapitoa.
ia o le e ki fōlinga mai mafua ona o fōlinga ona e ni afia mai luna au vai. A ele i whaamotino e mai a tūlanga o mo le e tālia ni tatonga le whaatino e fōmai kia tama mai. Le sui komisina mtanga lwengo leo papa le e Mona Lisa tia keti. O tala fawia mai sa moa manuel ni yaso whaasoi foia. Te whaatala whaatol whaapoponga o telefon malesi ufonga le lau mua mole nei tae au. O whautuanga mai i lātou o iaito mai whaapitoa i whaamai pipisi, awanga i atuli kirisi masi. Ia le leima sini o loo whaamamaile ea i tono no whanga ese ia whaonga pe whaitali pupuni o fufonga po masks, ma ia whaonga rats po mea whaingalwenga whaiso osu enga mola COVID o ia vaenga uma e mawhai na whaonga ina e whaititele pe pesel COVID sfuluiva pe o na whautua le au popoto e whaas fulu afe ma le iwa sfulu valu leo whainga o tangata mai tono le tunu o. Na fia le COVID mai le aso lima o te se mai o mai le aso sfulu maltasi, mal tolu sfulu lima na mali le o mai le virusi. Na whaalie se whaia o ngasi nia le University o Kelani David Welch, wa matua pito maululunga fwai numero o tangata ya fia le COVID. Talo mai le masino uni ma o lana lapata inga o se tūlanga le a whaawau pia le waitau le kipisi masi i whaata singa tumutumu e matua te lele avano e whaapipisia i si tangata e to tasi le whaamai i si tangata e tele ina pipisi le COVID fulu i vaile ea ma le whautuanga le whaia o ngasinia e le leo na whaatau nu o whaata singa i whafo po o tutono ni whale e le lei whaamama ea a whai e tutono whale ta lai whaamalama ma whai tutoa mataki ili o le lapata inga mo tangata e whewa i pasi no whaafi mwa alele tutomo ia whaonga tali pupuni o fofonga pe o na whautua i lea whaia o ngasini o le University o Aukilani. O le whaatupeina ato o le whamek le masini po le tui le e ele vaila au if sosoani. Mo tangata e pito sili o na lamatia inia afianga o ngaonga o le anaphylaxis. E manatul to o tele o lo whaonga aina ma mo umiina le eitu aingo masini le EpiPen o se mea lofa le leile nei o le kirisimasi o na o le whainga tama le taunga talo na whaatupenga so se tasi isia afianga o ngaonga o le anaphylaxis ma ilato e lamatia mai lea fianga o le soifua maloloina o le amawhai o na anga waa iai. E amatatu i le asomo mo Februari o na whaatupeina le malo mo le sifululu afe o tangata. O le amawhaiona anga waa iai i le tausanga mua atua na i le 5 tausanga o le o atu i le sifulu fitu afe tangata. E mawhaiona anga waa iai le EpiPen i le tausanga wawanoa nei le vanga tupe mo talusanga mai so se fōmai ai le na o fōmai whaapitoa. O loka ina se taulele e lua sfulfata usanga le matua na ngā oi penisini, ta au fia leo leo peita i le itu iai, o na tau mawhaile e toi ngā oi se isi ta avale Upper Heart, petu so le afalfai le awaulia na nafi, na tu ua e lea taule le asipamu penisini pahi atua, e au normale tuto nginga o lana penisini, na tau mawhaile leo ta au fila na ta avale peita ai, e le i se fofanga leo leo tuli ai ona ole sao sawa, e wha atolo na fola i leo leo ni whauma ama aile anga i ato i re mutaka, na whetau le taawale le taule le amaseisi taawale lata i Maori Bank tu le taawale e tamoe tau mawhai eo se tutono seisi taawale i Upper Heart. Aina whaongalo ia i leo se whana whaawila ma whaapasi i ele spray ma loka i nai loa o le asoe whaapeo le atu la i ele taule le ilumal whaamsinonga whaitu ma lo o Heart Valley. Pea ma le tolu sifulu afe tau si soifua malono ina New Zealand po le te whaatu ora. O le amoni si itanga te tele o lātou tutongi le tausanga a sau. O le ao tutusai ma tutongi o tau si soifua a au se tālia. Na i oele te whātu ora ia whaatutusa tutongi le tausanga taluai peitai. Na tau fiena ua a mata i uni a tau si soifua se fina ua whaalto la fono. Po o se tangi e whaatatau le vaenga o le malilienga mo le toi tutongi a toa mai o ni taimi ua toa nai po le back pay. O ana na fina tu ina toa i le pulenga mo mta uptau i ngā lwenga. Le whaatonunga ina ia whaia se whai unga i tatongi, au whaanga solo i lea whina unga whaale tō la fono, na sauno le pule sila le te whaatu ora whi pulea i Machi apa,
O se whai unga le tele, maolo to tele lava o tau si soifua o lo a fielea mata upo, o le a maua ni si itanga isilia malita isful fa pasene. Sa whai loa fo ilia nganga wha aftai ufpulea ile whai unga vavele era, o lea ua wha ngā solo fuafuanga mul wha atinonga o ia si itanga, pia na sauno le pule silo le te whātu ora. Olo ia le fuafuanga ia o atu la sofito o matilu a whelua tolo wa a mata ia si itanga fōu fa atasi maseisi vai ngātu pe tasi le taimi tutongia tuwai i tau si soifua. Sa whailofo ile minista o soifua maloloina Andrew Little le fia i lea whaai unga o ilatou whaato a mata i whale mai le malo o le a mata i le ta iono sfuluono a whelima se lau fitu sfultala il tau sanga. Maolo o tutusa matutongi a mata a au se tā lia. Ai o tausi soifua ua lewa matelelo la tau tomai. O le a mata li ta iwa sfulu lima a whetolu se lau whaas fultala i le tau sanga. O la solua sfulu walo Februari o le a mata wha solsolo ina toi solo ia le wha mama avenga le malo le sa wha pa u ese ai le lua lima sene mai le la fonga le tau o le penisini. Sa ie le fuafuanga e wha amuta le asotolu tasi o Januari peitai o le utoi wha awa watu le whai unga o Februari. Ma le a wha opopo i le sfulu lua tesima le lima sene i le lita o na toi si itia le o le isi sfulu lua tesima le lima sene i le whai unga o mati. Ma le atutongi e tangata ni usila le lua lima sene wha au popo i le lita o le pensini le whai unga o mati. Ai o le sotolus fulo mati o le a wha amuta le fsosoni al malo. Le olo wha awhai le tau o pasese mowhio a inga lau tele e pei o pasi mano fuafi. E le o toi wha au popo ina se teimi o pa uia na whaia. Mo le whaonganga o awala titele mai whaamuta lava i le asotolu tasi o Januari. Olo ia le talitonunga e toi alu ilunga le tauru soifuanga i nei masina o lo manai. Mo o atu i se foi numero pito mawalunga e fitu tesima le 5% e tu sai mavalo angal faltupe wha leo leo. E tali tono le mtanga lwenga whela ua inga o le taua wha i o le wha atupenga o pa upe o na whaia le malo. E tasi tesima le tolu piliona tā la. E se lau se fuluono miliona tā la le tau o isi taimi. Ia ua toi wha au popo e wha awa waia pa u na whaia e le malo. E whaafe lima se lau leo wha inga wapa ua le whai numero ta avale fau e restala i Wellingtone. Ma ua pa ua fo ile kāpone maile a aipe o na wha mawina. Mana ta ua Alison Howard. O le pule ngānu o Wellingtone e tu samale iwa pasene wapa ua ile kāpone. Mai le lua afe sfulu iwa e o le lua afe lua sfulu. Wa wha mawina fo ile siti o le whai numero ta avale fau e alu i le wila. Ua restala mai le wha se lau fitu sfulu wha. I selfa inga fōwe a whetolu se lau se fulu male tasi. E le mawhaile waka ko tahi po le la lau whila ua inga New Zealand. O na whailo le whai numera a toana nafi o ta avali uaris tale Wellingtone e ilo ai fo ipo pa ule whai numera pe ta ai wha maumaunga le Stats New Zealand. O lo omoli mawinai o ta avale umalava na res tale le tunu a toa na sitia mai le 2 miliona fit se lau valus fulo no afe. Ma le fit se lau valus fulo le tau sanga ilo afe se fulo valu. I se awha inga fōwe 2 miliona iwa se lau afe ma le iwa se lau fit se fulo ile tau sanga nei. Sa ta ua ile ripoti e te tauna ngā yo il teiminei le atunu ue whaapa uma whaititia le kāpone o lo tau maule pule ngānu o Wellingtone ina ia o atu le tau sanga ilua afe 5 wale ise kāpone ngā osi pe sau mai le a ai pe ona ise polo ketio a wala mo wila vili vai le ua wha ngā solo ma wha atutuno whanga wha apito e whawhanga ai ta avale alu le wila. Wa wha maundia moliango se tasina avia masuisini al pule ngānu o whaito malo Westland. Ilona wha atulanga ina oni kone karate e au fi se tase polo kete 7 miliona tala mo se no fuanga e wha ama mai swa vai leanga ai avele kone karate istanga tai te wina keke. Ele tasi se moliango Vivet Cole pe ona whaia ele ofisa mo so engai soltula fono ngaonga po le safa o taluai lona talieino ni tope po wha manianga i whainga wha ala tua ai fiso soani ia maua ia tangata ni kone karate te tele. Au ave ai o ia mapule mo a setal pule ngānu o Westland na ta wale leite o New Zealand o le taimi lea sava ai e Cole leono fitu pasene o tupe wha alu al pule ngānu o. E valu vai aso wha ngā solo le mata upul wha amsnonga maa walunga i kalai estete o le kone karate 7 miliona tala o le polo keti mo le no whangai wha amama aiswa vai leanga i France Joseph i le luafis fuluono. Na avese company au kilani o le Techno Economic Services ai whaatautai e se tangata e na te teu wina keke
ele i whaatau no uina le kone karate ina uso ina le so eto sili e fo isi kone karate sa whaieni whainga pio. Sa moli e fo il whaatau sili o le company o le Anna Group Limited o Ama Singh ina uia tutongi ina ni tupe ya Cole ai whaafesu ia i makone karate mai le pule ngā nuu e lata ile 5 sela wafe tāla o mati e tō lau wai o la whaasalanga. Sa whaato e se aloa ia le tamaita i Palemia Jacinda Ardern i le taita i le vaenga whaapawhai le Act David Seymour. Ona o sana sauno anga nalango nā tule masini whaaleo tele leo. Sa whai i le sui Palemia Grant Robertson e whaatatau ia Seymour ina ua mai a se whiwhina wa inga tele le Palemene i lea solua. Sa whai e sana whaato i senga mulmuliane peita in sauno Seymour e le upopole i ai a i le Palemene i lea soana nafi. Na whaongaina i Ardern lea wanue whaaleo ila na whaato i senga aloa ia sa ia tālo sanga ina ia toi ave i sea na la fonga na whaiele mao tafono ma whaato e sea i foi o na uia whaopunga sa talia David Seymour le whaato i senga ale Palemia. I te alonga o whaamaunia molianga le whaululunga le whaalapotopotongo le lakapia falani o Bernard Laporte o noni whainga pio. E lua tau sango se whaasalanga le whale pui peita e mwhaina whaataunu i tua le whaasalanga ai whaanofo wa aia. Ma totongi le fitu se fululi maafe euro pole se lau lua se fulutolu a whetala New Zealand. Na whaamaunia fo i molianga o Mowed Altrat. Ma whaasalaina i maasine se fuluvalu le whale pui ai mawhaiona tuli i tua le whaasalanga peitai e whaamauina lava iona whaamaumonga na soltu la fono e whaapea fo i ala Port o Altrat o lo langalangoina le o le peleki. Ma sa whaamaunia ona molianga i whainga pio. O le tausanga ne ina saini e le iuni le kapia New Zealand se mali lianga mo le ono tausanga ma Altrat e avea i makampani au tue langalangoina le o le peleki Black Ferns ma isi awa le atunu ma isi lia ma le se lau 2 miliona tāla le tau. O lea mali lienga na whaalia le iuni la kapia New Zealand o le afono e tala noa ina se isi fuafuanga i whaatino mai atangia maile iei se tūlanga whaale tono o le sootanga ma Altrat sa whaamaunia tua ingola Port iluna whaamausali ina se mtafa ioi molana wo Altrat lea e ana le kampani o lo langolangoina o fula kapia falani. E lua tau sanga lea whaasaina i la Port ona toi umia se tofinga i le la kapi o lo mawhaiona ia toi apili le whaiunga pe ona ta uai reipoti. Tala fau ia male si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.
Malanisia lazo pese ua whanau le Mesia. Merry Christmas, everybody put your hands up. Hey, put your hands up, put your hands up. Everybody put your hands up, put your hands up. Sabina Neiloa le Malala Josefa ma Maria Ileala Ianga iatu I Betleema Ile tu singai noa E peio na taua mai Ele tu sisa Le petu inga ese Rona susulu Nana whana o tonu ai o le tū Le au makoina o atu Mame a lofa mai foi a tea Malanisia lato Pese ua whana o le Mesia. Merry Christmas, everybody put your hands up. Hey, put your hands up, put your hands up. Everybody put your hands up, put your hands up. Sabina le Malala Josefa ma Maria Ileala Ianga iatu I Betleema Ile tu singai noa E peio na taua mai Ele tu sisa. Tala Falava, Roger Solo, au tatou fitu o New Zealand. Whafafonga mai pea, I le si fofonga o le lau mua. Tamo Roderick Solo, ia le sa taalo le au te tofitu New Zealand, le taalonga malmanu tamo Sevens. Si alo la titi lea. Te mai tau e lau tala I le, te mina e tango, le na e whaatal noa I nei. Whai ako tino la I titi o le tangata, I. Ia. A lau vai e tonu o le TV, ma le tamo e mai a tole. Sa o le leiso. Ma pia tole, Ole mori mau foi nana uri ia za mo I tamiti o le sa mo te tofitu. Ia. E fa mai sole. Ia ai nei tangata o le pa e o le tino light. A tatu vai tu TV. Sole, o le matu wale le ia. Ma lo lava I se tatu pe o na fielen tau no po nei, na fia. O vai atu ta le vai atu fatalinga minga e sa mo le. Ah. Ia mtau tia fo ile le fatalinga mai manei lau atau ru atu. Ia la alo ia le fatalinga la to. Ia la lau atu ma champini. Champini o la. La lo langi le tau sak. Ah. Ia o se wa le na o fai atu le sa fai ila o tu susinga ru ngole. Le atu ai lalo le tuiva. Pe a fua ye le temilena le ye mani usida i lalo. Le tuiva la tua apata ma tumo la pito. O ai nana vela vala I mo ia tuiva. Ele mamau te le mamau. Ia la usili le temile. Au no te ingal fa ia nga ia tu lau tu mauta tu lang fa. Fa I lunga. Ia na o komiti e lo no fi le Olympic. Olympic ah. Ia mena le tal sia wale pe to fitu to evalu ta mi sanga ye to ia. Tai. Ia wa pe o le amata ia tatou ni. Ah. Ia to son fo. To son fo. Ia wat. Ia e malo fo I maona ia lo fa na ui ta alo ia New Zealand. Wa pe ia no vai e to le lato fainga lo to le na fai mai. Le tu mai ma le ori ia sa mo le sa ta alo le o New Zealand. Ia te ia sa. Ia no vai e tu e le temi sa fa la to fie to no le fal sui sa le fa malu. Alo le la pilikinga. Le mansamo. Ia le ta longa le te to fitu. Na no vai e to miltino mai le ori ia. Ia ma na ia tele le lato. Aule si yalula la usa no ngale. Wa si vai ngai e stamane ata tole Roderick Solo le ta alo. O ia sa vita alo mo sa morte to fitu. Ale wo mo weni si. Ia no vingala anata alo foi la examo. Ol matuale le foi ala ta to stamane. Ia ato ese foi au ala le. Ia. Ia wa te vai tu foi lan tu la i mela New Zealand. Ai se longa la vefto ai lolia wa lo vai to ala wa sa matana tu mai tu ai se ale wa matana na mata lo no ngala e o fa le no umia foi son temi au New Zealand al ne vai tau tu foi tu langa foi le o mo meu o le hotato mo le wa so marolo ia e ta ua tele me ne tavale ia wa pe o nal ai ngale la soli
la soli ne ta vale na ti atu dei ti atu I ti atu ne ya mana ya e fai ma sui le ia ma va ai le ta vale po sa le mu pepa po le pepa ma va ai le afi ta vale wa fai tau tu wa fol fai tau tu tala le hero New Zealand le newspaper le New Zealand fai tau tu ta malo Wellington le ta vale le Toyota Corona se Toyota Corona fa tau to ina ia fa tau to ina ta vale le ile luafi o le Toyota Corolla ai o ma termine ia le wa fa ma wina ila lo fa ma monga le foi le vaenga le pasi tava wa 2 miliona kilomita le wa ausia tava le 2 miliona kilomita o le matua e matautia le to ngafi ala la valaya ale fa pea o ula o le no ofisi pe o fe tonu le ma wai to nga kilomita ia le ma o le ia ale sawi ti fa ma monga to ina e 5 kilomita na te whaonga ile alu ni Plymouth to Sao Leono aso se 5 kilomita na te ile aso ile vai aso ia a o le taimi lea ia o lana ngaluenga la le fai lo no winga to ina e whenga luenga kiriva fo ile e ni me alu kiriva ngai o mto e Sao o lana ngaluenga Leono aso i vai aso umor tausanga ia le lawa wa ausia to yo no winga e tasi foi la le vaenga tala anga mana yo le foi to nga fausa o le fa mo o le 2 miliona kilomita tava 2 miliona kilomita tava le fo fa mo wina o se tava le mo le New Zealand o to ia le fa mo o kilomita tava le peona fa mo wina e mtautia ole wa ini si o insinia fo yo la to le mau ale leina tausi le fio le tava ele lei fo le tava ai foi ta to ai tele ta to tupe alu ni me o tava le ma tausi ngo tava au nei vai ngala iti ai le mo le mau wala o wata mai insinia sui al sui spaka wa il fa mama ole le lei fo na le fio le tava le mostemi al fa tau va ai o me el va ai ta to ai o mea na ale le vai ia ia o le ngala fil tava le sau fia se fia fe me fai ai ia me se la insinia le lo fai te le nei fata unga ta tu te lo tu sta mai me sau li ma fe pili o no afi nala ia pe o le ta o na ma nei fo ina i wo insinia ie le ia mo fusela to te me tala no e fo tu ina le tu no me ale la to na tala e wa fu le li potimo tu singa to ina le fai mai le ona tava Paul vaenga le e full service alanta avale siaki alanta avale te lo tausa fa se full tasi na sui e pe fa su tasi na sui de campel e matu ala campel te na te fa tamino le afi fa su tasi na sui le fa full tasi na sui o mal temini mai le luafe ia mai le luafe le fa tau tava ia pe a fu kilomita ia le wa ia tava 2 miliona kilomita le oferta e tava lo no vinga ia la fe mai o fa tu ina la vai ia le afi tava o no la vai le leilo no vai ave sui insinia ma ai pe la ne ta o sua o le vai ia male po so do o le vai pensi le fai le kia ia o kalas ia yo me ta ua na tau na sui ia wa pe tangata ia lo e fi e va pena la wa le si vaenga foi le tau foi na e fa le tonu tele ta vale o mata no fo malisi wo insinia le si mele le tele na fa le tonu lo ta to le no tinga ina ta to tongi e pilota mal mele le va ai tu ho le masa ni ta vale va tu mo mal mori o la mo mal mori o pensin foto auto le e tele yo afianga e afia le uno le afia tavale to e afia foi mal me le pampin sino tavale ona fo linga le wa saule ele to ai la lole pito i la lole o tani pensin no saule alu tono o vaenga umana ia mo poloka ima fale tono le la va to te le la tonga luenga fai a wol fa tali se mo mori tu tava le ia le awa e isi au tawa te vai to so au te vai to
La mumu ma mo li so le ala no ele ke e fa pe e una le o le pele. O le situ. Ala inga tasil tava le tele le web tava. Ya. E el tanga tala na mi ona lu tava le utua. Sa oa. Ai se taua o se sia e taua na tu tava. Ya. Na fa bana tu vol time le la poto a inga i fa tasina. O mai ai ngai o kilani nei fio ai tava nei. E ye kiamo si ele wala. Ya. Ia a faina ta valele o ye le ngol tanga le insurance. Ele tali ya le insurance a pala ile la vatu. Na i vanga umana e wale la fa nga le sita vale le sita mi o se via. E ma le te o e fa mana tu vai nga ta wele nga te ni New Zealand. A o sa mo fo ya. Ia mo ta tola ia le o tu loa ele le ia la lo tu le e ta vale lo ai nga te la fa nga. Ia sa. A vai nga la le la tu rental ta vale. E mai tawina e ofo il matu ai. Atala tu ne mata vale fa pena le rent. E telo e o te ia fai mai o lo tau so mai. Se tongi me ala lau ki so la to il marketi me statu fa le ai tau tio. Ya la fa pero to ma fo fa. Pe e se ai le fa tu ina fa vai. La nga o ta vale le mai la lo ngo. O la ta filo passport. Ele. Le ta. Le mai la lo ngo lo no e to tongi a u fa le nga ino ta vale. Ia pe a fa pe le nga ta vale auto. Le ala le ele ala la ve ya. Ia auto ma ma le va nga a woni to fa mai se to mai lo ki. Fa va tu ta vale. Ia sa le. E wa bila ta tu la malanga. A lo ta vale rent sa mo. O ia na la anu. O ilis falta vale pe o te lo ta fil passport. Te lo po tu mo pe. Ina mfaino fa mtu umelta vale. Fato ato mo monitor vale to apiki passport. E aí estava falta vale le masanino ya masanino tala tu fa ngata vale na ele na le tusia ila lo numero lo passport mo fa mo lo le sene e fa pena ya ele e wata sina vai ngai ta fo ina mata tu ya tato o le sene o e te la tu fi fa ngalo le sene du sile yo fa sala yo eta masala yo fa ile le sene la sina le sene le tu mau temporary license license te fe wa isa mo ai le fa ngalo le sene New Zealand ya au tato New Zealand au mai le usa mo ta si tau sanga fa ngai to le sene o le tau ina me e ta fo into tilo ya le malo sa mo le vai ona pio falling mai man tu fo ile sa e fai tu sa fitili fo ile fai i se si vai nga sa la to i fo i momo e fa mai a sinas fo se le ni so so ni le tina ino tato tu e a le fitau o le sa le tu no la ititi na le tasi lua pe na le lua e tonu se ki mori le ita na mai le fa nga tau sanga atolo la chene ai tu tato le fio i moto wi se lo so fu kilometri li tu la i sia wa ai tu fai la sene le fonga o tau ti ore ya le pa vi fiera ta ya o dai fa bra tu a ta tu ya sfi fia o fa tali il pepo lo ta va le fa il verso nei pisi il verso ya le na ai ma lui foi fio inga fe malanga inga tau tai le tu ya lo mo le wi ta tu ma Maria, my Josefa, ina tula imau
samana malonia Yesu ele pepe ua whana mai Me ola tanga lea ua awai Whaamano alo loto Si ena le ti apolo Me pepe ua whana mai e ta sauloto Talofa lava, this is Daniel Ray Costello, and you're listening to Samoa Capital Radio.
le mosa ua matala tala. Pati mape kese, ma vivi i le sili sili kese. O au ina mai ai le tama whaaola, i o nata nata. Le aise popole ua whanau mai, o le punu wanga. O Iesu ua ni utangata. Le aise popole ua whanau mai, Dai whawhiwhianga le Krismasi, hea e mōri atu i fōi whirangalo le atunu o e tāpena fōi i lea fōi vai tau tā ua. Hea o leo tātou tali tunu. Ngai maratua e iaia eisi tangata keu isiano i le tali tonu le Krismasi. Hea whaaloalo fōi tātou tali tununga i lātou ia. Pe na soifua le i la sorufu limo te sema pe le olo na soifua le. O le tātou whātou tuanga. Na liu tino tangata le alo le tua. O le ala le aso. Ia pi o si aso le utato wha mana tua e mana tua ile te mita ua o leo kālena whakeri siano. Wha alo alo fotpo kalame ia ila tau na alo whatu ai. Wha manuia te fo i tāpenanga o le wha ingo le tau sanga. E le tā ua le aso. A le mea na tupu ma le wai taimi o le lava e tātou te e ile. Fo ile i le fio mai o le li. Ia ai pe o le tūranga na o le ese o tangata ma la tō fo tētunu. Ia e sa oi tātou whaanorongia pe tūranga e. Ina ia maua i tātou fo i le nofo tau siai ma le nofo fia. Awane i tupu i ni whinaunga. Awane i ni whinau. Whaanoano le si tautununga le si. Ai lo tautununga se. Ia tau te le tau whasawana. Ma na ia le fo i vai tau le whanga solo le soka le polo langi. Ma te watu te minei o lea ta alo Morocco ma falani. A le usia ki atu ai o ta alo. O le ua lua falani lea ia Morocco. O le lata te le ropo o mahi a ta alo ngal te minei. Ia. Oa e se fore umi o ta alo ngani. O pe o tama ia iwas fulminu te ta alo. Ia maisi te mi whapo. Ia te whapopo atu maiste. Ia ma wai whapopo hoi te mi o tama ia le na tama i le ua le vai awa ili ta atia i lalo pei o la. Te ofo sori. Tua ta ofo a. O masani ati si o manga o tangata o ta alo le soka. A fai e leisi tama. E fai fo e leisi tama. Na. O se foi le o le matu pe o le soka. E tau tal tu mai lo fia mata le fa nga galpon. E lo fia mata yanga ta te pe ala ve. Sta mai la ve ale vai te vai le u. Ai uma lo fasal. O tu lunga le de yellow card. E tu lo lunga sa vai pe ale se mentu pa. Sa o le. O le situ. Te le lo o le ia fa ia la tu wanga ye lunga mala. Pe to e mama pe mata ia ia la to wanga. O le sone. A o le te leo te tongi o tangata o la to wanga. Ia le o mala ma fo nawa. Ia. Le tio ale au le au ni usila i lunga. Ia. Wa foi le ta alo fa pela ni usila. Fa ia la to sta mai le ua sulu o ile vai pe o mamulu le vai tulo. E le fa pela le au ni usila. Le tio ale au lunga ta to over fa mau. Over fa mau. Ya tingana la ve ala ya lo le ato. Ala ya lo le ato. E tarsia awane se farea onga foi na la to tom fa ya o atu. I o le vaenga la leftangis fa pepe fa pela wa o fai pe sol o to nga fainga na o to nga tala na fai pe a pe ma sanita to va ko lo fie pepe sol tangi vale o ese pepe sa ya va mai se de la se o ese pepe yo vai ya pa na to nga tal e fai to nga tanga fa pe ya e tal sia ya ai le foi tau na sa foi eso ya a u te le foi tama ftang si pe a malanga tina Leila ese wala tangi ya man to le tangi termina ese pe tangi tamiti fo le a
a tangi na tama ai e mo to ma su le leia na o ia ia ai te ofo se tama e to tangi fa pia a wai le fa pia o rutina ai o lai lan fa na we fa malu si ai ma e pa wal to nga foi le la la yo no mo to tangi le tama o na wa matua ile ai son fa moi moi o le ai se fai sana i puti e o le puti ele no fai o le no fai ai pe o se me voi pe manongi atu le ti pe le kofe pe afetti da ma wa si la fia le tinale tu ainga ma lo se le kofe ma tu ainga so maria lanti ia ma le susu e foi le fa susu ti ya ai a fai no ese foi mai sol pe la to inga fa o passi a tot mai pala kai fo no tipo ele o fa pe a me fa ya tu fa seti alo mai pala ka tipo lo no a ta lo pala ka tipo o fa ti sa Wai pe o mena le mo e fo initial fana. Pala kai fana o tipot. Na la uma pala ka tipot ti alulo. Ele o mo le anga o. Ele o mo le anga a pe o le anga na fatamana. Pala kai fana o tipot ti fa mo ya el pe o tesina upumana ye fa alu fa tasima fa mo mori. Pala kai fo tipot. Fa mistia to ina le o sop. O to nga le o lana. Se sa fa ti. Pa pena. Ya ele mana me to nga leo na termine. Wai mama ya to ya na o ya na sa fine fun. Wala ini bo ya la no fa so ya na alu ne tau sanga lu va mo lu tua oi ya vai pula se me le te fa ya tau ya ile e tau ile le anga la fa me tua oi wai a vai de isi tua oi e te lo le ya ile me le tu e fa pe mita le te le o le fasi mutia le ruma o le fale o lana tua. Ai sa wanga tala na moi. Sa, a te u mau e te vai ai te o me pefen wai. O lau te vai o wata. Na le tasi te kone tu le yele moi lungo la mea o tu ua a me le tu le yele moi lungo le. I vaenga i lumo al pito i lumo le. Falo lisi ainga. I falo lisi ai. Tasi le mita le tu toe sa wale moa tangata le angata i. Mai tu e pele ainga la moa la tau la tau. O le ava noa lea e te tau ia tua ile le anga lan fai me tua o te usanga tua. Tau ile le. A fai o foi le fa pena mai lo tua o lo winga la. A moa lau vau. Lua tua o moa ato. Ioi. O le o tu sol fe au na le te tau ia. Le ai moa ina mai le vau a moa lau vau na moa ato mai lo ta ua. Fa pena ia fa pena. E tu sai le tala noa i ni tala. Ai tala noa i ngā luenga e fai mal vainga. Ia ma o to nga va no fo ina ya ma ten fa ma sani le to o ya ngai e va ai mai lo fale ia e va ai foi oil fale e va pena ma vai fa pena fo se ma to o e ta te fa mai o le na o va ia to ele ri na la to so to lunga le pala tu yo ia o fa o la le fa mai ia o no su ero la ele ia e mo fa pena ia o se ta di so to uso o vai le ase si fo le sa ua la tu la to alu to no fa le no winga tangata na te e masani to masani fa al mana yo la ye tangata la ta o mai pe ale le va mo to ia nei vai o pena ia por fai foi popo kiu a vai to le fa u mo le to o ile to sanga fai popo kiu tu ye nei o le si foi vai tau le tatu i le o la au ia e ma nei ia vai to o a fa pe fi fai se fa na fa no ye ainga fai ma li ta le valu o mal mat fa mo te vai ia a tatu tau sia le va fero ile te va ti le la ile i mo se me la fa ina so i fuanga lo tatu ava pele la fai se mato fi al mato ai ka yo no walo ta no tu ai fa ma li ia fai foi le wo fai au ta lo le no ta pe la lava ti ki la ia vai dai tangata i au tafa o le tau singa le va fero ai o le mana e o lo fa mana tu wa tu so ta sinna vai nga le tele na fe se i tu ai e il te me le fi el tu ai le la fa lo mai le leo la musica fa pe sol pe ia fa pa ia tau me la inga e fa pena o so le ma fo se e na te la ia le o fa so ava tu e na mai no la ia le pisa Oito. E oi. Na fai no si da oito. Samo.
te famtala atu e Ia. e ile tasi ainga na matou tala no malen mole ta o le tau ia tu ile le na ile anga mai tau ile le fail party ala wali ia o le wa matua o matana fa fitu ai fangu o party o le la au o tala no fa ta vale o saule leo musika ma leo la party ia e watu a to ina lea la pusa isa la uma metu isa ave mala wali e tomo ia o ma moe o moa o me fasipo alu uma mala vanga te la men tu to tapu ni le mua ila no falta vale la uri ki la no man la tu la le ma se leo na to la ona ana se leo tele la ala atu se ta to ma se amo bo se ala vala ai fai te tele la o le to ina folia e ile se au la iti o tu tau ngau ilan ta vane ma nei ia fi tu longa o le mela no fai to ile ile le ia e o tu ka ta vale la ti le paka mamao ma fika tu ta vale to alu to ina fa tau mai me ai le bakery o pai se sausage roll fai ma kofe alu mo moli e tamaiti jo le si vai te tu hat fu tamaiti to wale tau ngau ta vale fai foi me ai ave ia te la oi ele to ai ma se tamaiti tinto la tu to fika ta vale o foi le tau ile le anga la wato ilano le anga la lawa ave ele fi au o le afa pe soli o le fa fanga tatou te maro le la tatou mai o ile taval ele se meli sa o le tala tu fa to ilano le anga ya le fa yo le meli le la tatou o me va pena ili me le anga fa mai ni stanga tatou tau ile le fa ile me le a mo modi se o lo fa va yo le fa so isa o hempe fa le popokiu awai awa tatou te fa tau matatau ma le tūlanga foi le me mo le pisa ya na o le fili ma te apolo le temine ele no fo le le ia e tate fa no sta mai me la te fa no to le leo o to a oi ma va ai le mai so e ni ma fofo fa pena ina te ia le wa fai nei pe o fai o pena tra no ia ana fai no pusa lo mal papakiu ia avisi papakiu mal papakiu ave ia o te ia ia le wa mata va mai ia wat fo a mata fo fa la to papakiu mal papakiu ia vai eu metu o isa nana le ofi de tele ia ale ofi lo ia la u si ainga la mai yo e ona fa manatu ole termine la tatu wa ia ke tau sia ia fai wa atol tolu masino ta tiela la nga po vila o isa na amali la el mele fa vai et matua fa steak et tu fa tu ai tua oi ia e se fe fo il fa le tono nei ai nga o le lava fa sort Christmas semana ia se de ta to wo fa pena ya le ola tasta to pese le tars fulu mai ato por kala le atta le tai o fa tai tele le tu tars fu tasi va tasi mai sua le la tele no to msi le la il por kala me tu la fonno ya fa tai Oh, yeah,
tupu sili Uena oia la palogato wali Waila na wale manumalo Talo maifo Iya Yesu oia la tupu sili Uena oia la palogato wali Waila na wale manumalo Talo maifo Iya Yesu oia la tupu sili Uena oia la palogato wali Waila na wale manumalo
tangata a o makia ua whaama ua longo mai le tala ua whana umai le alipi i le whale o manu i se potu vai titi e ua whaataura i le vainga a tangata a o makia ua whaama a o makia ua whaama Alleluia Osana Yanu Banana Ua Fio mai le tama Whaalomo i le tala La usavoria Talata le file as I feel my I tulona se a e alona winga ia o io le file ai sa firma ai tu lo namana ai sa firma ai tu lo namana Alleluia Osana La usavoria Talata
Yeah.
ajava Pale o manule no fuanga Sulu ya Yosefa Maria Mose mapusanga Wafuanga na aletua Awase awala mo ita uwa Leata ulefa aola tanga ita umu saya kukua Tato alalanga mapapese Mufua imailo na lopele Songi hula ea olela lo langi Ma ia mangalo ta itu tasi Samo ia mana chua Chumau ilefa chua chua Ule mea lo pasile na mole alo ole chua Tato fa amana tuina Te se masulo se fulima Tania ta una tupu mayai Ruisi masile fa apongai Ni inga mafia fianga Eta watu ai ile pulu vanga Le tato fa afetaya Ola nisiona lesa ya faya Kirisiana tula imai Tato si ile fa afetai Fa amama nei lo loto Sino fuanga e fio ai La foa ini o leanga Ma ia fa afo o lo tangata Vivi o sana e talisa Faya haila na fa o le tanga Tato alalanga mapepese Foa imai lo na lo pele Songi hula e o le lalo langi Ma ia mangalo ta itu tasi Samo ia mana chua Chuma ile fa chua chua Ule mea lo pasile lena Mole alo ole chua Ole mea lo pasile lena Mole alo ole chua Ole mea lo pasile lena Mole alo ole chua Now I dedicate this one to all yardy here and abroad. And this one I come from a Ras family scene. Cause it's a yard Christmas and we see it. How we roll, right? Repeat, I say yes, sir. They send for us to DJ the rapper pam pam. Repeat again. Yes. They send for us to chant this rapper pam pam. Right? Your love I bring for you. It's a rapper pam pam, Lord. Repeat. From the God of Israel, I bring this rapper pam pam. Rapper pam pam. Rapper pam pam. Come with a style and fashion, Lord. Repeat again, Mr. Ben. Yes, love, especially Christmas and yard. We say yes, sir. They send for us to DJ the rapper pam pam. Hey. We say yes. They send for us to chant this rapper pam pam pam. Repeat again, hey. Your love I bring for you. It's rapper pam pam pam. Tell them, from the God of Israel, we chant this rapper pam pam. Rapper pam pam. Rapper pam pam. Come with a style and fashion, Lord, have mercy. Yes, we love, especially Christmas and yard. Don't like, especially Christmas and yard. They jump a ball, they jump a ball. You like it? They jump a ball, they jump a ball. It's Christmas time, if you jump a jump. Give gifts and love, everyone can enjoy. I said darling for girl, and shocks for boy. Yes, they jump a ball, they jump a ball. Then the feelings of the Rams family. Life begins if you have everybody. So he or she, I owe it baby. Up on the mountain, I said down the valley. Over the ocean, I said over the sea.
whaaataura I le vaenga a tangata a o mātua ua whaanga whanawhana a o mātua ua whaanga whanawhana Alleluia Osana Tama Fa'alomo I le tala Le tuia I loloto La usavoia I le tala tala La usavoia I le tala tala Ole feeling as I feel my I tulo na Say I alone winga Ole feeling as I feel my I tulo na as I feel my I tulo na Alleluia Osana La usavoia tala Sandama Alleluia Uafana Magnesia Wapa Aino Pai Oia Ola Tamana Bando Ia Lea Seme Aute O Foinatu Ete Wea Ilo Ala Famoa Yesu E Ala Uala Ute Tuinatu Fatima Foso Wiatao Ia Yesu Ole Manu Malo Wapi Omai O Amalia Saoloto
mama le langi lunga Pale o manulo na amatanga Pa ai lo mai o la taku te mai wai manuia Simana ya Pe ama wale fia fia Isi kama malona ainga atoa Ele otu pero na mapuanga O ole tele o ole olanga Ole talia ina ole pepe ole pa ole tanga Pese pese pia pia pese pese lai Iwisi masile wewia Wapia mai O ai mai sa oloto Tuuwalo mama le langi lunga Pale o manulo na amatanga Pa ai lo mai o la tatu te mai wai manuia Fatima Fosa wia tao Ia Yesu ole manu malo Wapi o mai O ai mau ya sa oloto Tuuwalon mama le langi lunga Pale o manulo na amatanga Pa ai lo mai o la tatu te mai wai manuia City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile, and on every street corner silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city, ring-a-ling. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of street lights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene, and above all this bustle, you hear Silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day.
masi o loi mata Linei tau sana ila usamoa Ele ngalo atu oe ile anganga Welo sei ualelea Motule asoa sai lo ua Motule asoa sai lo ua Mutile kata sai lo lima Ele ngalo le la le o folina Fainata le lua feiva Wale atoa lo uaina Aue se fainata o fea o matua Wale va ayasia o fana e pelelea nganga Welo sei ualelea Welo sei Motule asoa sai lo ua Motule asoa sai lo ua Mutile kata sai lo lima Ele ngalo le la le o folina Lalo manu e pele o e lo fatu Alei plata o oilo mita na Onu umalava Sama fatia Talia Yesu lena lo faula Welo sei ualelea Welo sei Motule asoa sai lo ua Mutile kata sai lo lima Ele ngalo le la le o folina Sube ea Esa o e Tado ye pe ai pespesenga o Krismasi le nei fo i tu la o le taiao o lea o tātou o atu le toi se furu minute o Natalia o le i tu la se furu malitasi e whaatalo whatuai le whaafonga tapua i le tātou o tanu whea lava o lo maua mai ei tātou whaasalaunga ia o tātou wau fo i mai e maasani o lo mafuta mai tātou o tanu i Amerika mai se fo i Australia o Hawaii whea lava o Amerika Samoa whapea fo i ma Samoa Whea lava tafa le lalolangi o lo mau mai tātou whaasalaunga e whaatalo whaatu le neitu la o le tae au. Ia e manatu foi ia e ui lava foi ina whaatimu le tau i tutono le no moe wele tone ia aile mwhai lava o na tu uai a fuafuanga ma lava singa ma sani ia me se foi o whai ngā whaatau o le tātou o tunu o le ngā soloa i o le atunu ia lātou whaataunga e me se foi o whi au ma tūranga umai pe o na whi ngai ma nisi ia a o tāpua inga maua tātou mātua o tāpua i te talo mai maota malawa whaatalo whaatua i le neitu la o le tai au malo so i fua manuia ia malo fo i le whaatoa toa wha malo fo ia i la tau o lo whengai mga luenga le nei aso i manatu
ia o nisi o nau whaasauni mo ataiao e tā pena fo'i ia o pati ma fiafianga ma fiafia fo'i a whalewhainga ruenga ia ma lo lava le ngaru rue le nei tausanga e manatu e le whaingo fie ia e peitai o no lo tātou wa ai pēle tausinga o tātou ainga o le ala lea e whaamalo si au e pē ia e tātou i le tausinga o nei o tātou ainga le nei fo'i vai tau ma tausanga e oi no ua matua i whainga tā lava le tūlanga ua iai le tau o le soifuanga i le nei teimi ia ai o au whale a onga lava mea uma ia mo tātou whaasoa soa le leile se leni ia e meise fo'i ia o le tausinga o whanau ma ainga i le nei fo'i vai tau umi o le a tātou malo loma i ngā ruenga ia ai o le a tu watu pēr lava ia i lātou ia i tinao ainga o lātou o lo iai le to mai ia e whaasoa soa whapea fo'i tu ia e tamā o le ainga e foi le to mai e whaasoa soa ai ia tūlanga i tamā o ainga le tupe ia ua lava ia le e tua iai o le ainga e meise o pili teimi nei maloro ai ia toia e mai ngā ruenga ia o so longa ma tūlanga le lei ia le tūlanga e pe ona iai ia le tamā o ainga i tono se ainga malo ia tau mamau tātou mwhaalawelawe e pe ona mā talanoa toi matufu e le tai au ia ai manatu o le tūla sifu maltasi ona su mai foi lea o le sunga le imano le malo ia sua sangato pe telo ia o ia lea e nafa ma le tūla fono e wha malama lama ia po ani tūla fono lo o tamu whai wha mafa ma wha foi lea ma ai pito tasi le imano le malo wansanga le mua le tātou tunu ia o tātou iai nei vai tau a so fia wha solo tu pea tātou wha fia ngaso i fifiloi ia mai le pese mai le ifilele ia ma tātou vi inga lava o le Christmas.
Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read it and you went. Dear Senior
fai ona te awila o le sangalinga solo lelei o le ola ia awane I rape e mafuli I le tele o tala ia awane I rape e mafuli I le tele o tala O leo o tātou o mai tātou por kalame o le tūlafono ia e pei foi ona iai foi le nei taiao ia o le foi ua mawhiroa I ma le sunga le li malu o le malo le sunga ia sua ia po le whitarenga foi ia wha maulalo pe telo sangato ia awala ma foi le wha awa wino o le tātou por kalame ia I le nei foi vai tau o le tau sanga o tātou wanga ia tu ia so malolo ia e wha talo fatu le sunga le li malu o le malo nei taiao matango fie malo so I fu manuia Ia whamalo fo le soifua I lau whitalainga sili ala ei. Ia whape fo le mamaru le ofisa whasalau le si whonga lau mua I le lau mua o Aotearoa I Wellington nei. Ia whaatalo whaatu fo I le paia la silasi le whafonga anga sa moa I tupum tamari. Whai launga, whale tua matausi. Whaatalo whaatu I le sunga I whawhengainga mo la tau whaltua I so o se whata whai taulanga. Ia whape fo I le fionga I li ple petelo ma le fionga I te maita I sa. Ia me se foi tapo inga tatou tina ta mama tutua o fa pena o tapo ia ma lango ina tatou fa salonga I taimi umala ma lo tsoi fo mo ma lange ma ia tau fai fa malo e manatua ia tatou fero I foi lava yaso ia fa li tonu tatou le tio ia o fa o le esta tu pokalame ia ai lim fai na tua le o tele na malo lo ni so pokalame ai lim fa tu o tu pokalame tu la fonu la o te loa o tasi nei po kalami tāua ma leo ngā I le whaafonga tātou atunu o e me se fo il whamanatu ia mo le nei vai tau a so fia le a tātou ia ma lor so I fo manui e whaima sui o le tātou atunu ia e whaftai e fo I lau sunga le li manu le malo no tūlanga o tātou po kalami ia mai lava ia Januari se ia pa ia te sema e a mani tai au I lau wanga I mai Ia, whiololo lava o leo wa matau na wha, o su mo leo wala, o le mai aso ato le nei le sa langi le lei lava le tau, malu, ia, to e mana ia le tau, ai mesi lava Wellington le sa maulunga lava le bevela le sa ia, be sa o le lusi fuma le whana nafi, se bai ang whapena. Pe le vaenga le nā leo wa matal noa whantai au, ia, o le peua tau o su le awa. Ia. Ia, ai alo tatonunga, ia, o lea ele a fia uma vaenga uma ia I lau tala noa tu la fono le nei fo I aso. Ia walfa manatu li malo le tātou tanu. Ia, o le tu fo le tātou pōkala me lava o le whamanatu. Ia ma loa o tali tonu lava le pōkala me o lava le tō whaama le whalukta fo I le Ni mamalo le tunu I tu sai fo I tu la fono o masan yai ma o malama o mai fo. Ia e pe o le ele umai lava le toi whamanatu to le tau longolongo. Wai o le nei vai taimi o le tele o le pisi e tele ina ngalo ai fo isi vaenga e te tau ona manatua pe taimi uma o wale so I fua saunga le mu. Ia ua leo te wawa ai atu e tātou por kalame. Ia ai mese fo le ni yaso. Ia ele na Wellington ele e mai mo mai ma. O le fo e mai mo mai ia nisi mai kale estete ia me se foi o kila. Ia lona winga. Ia o le tato por kalame ia afia o mai ia I tu umo pituro. Wa e tase tu la fo le o mai tato o mai nei Newsila. Ia o le whamanatu fo ia me se lava ia nisi o lo mo mai tato por kalame isi atunu. Ia o le tele lava o le tatala noa vo I le ia tātou pōru kalame, o lo tātala noa lava I tūla whono I tonu lava o ni silai. I me ane ua whaate se ina ai se isi po se tasi. Ona olo o au mau ma lala I nisi atu nu I whawhatu ni sila. Ia awa e tali tonu e nisi o tūla whono e se fo. O tūla whono lava ia tātou te tala noa ai tātou pōru kalame nei. O tūla whono lava I mō New Zealand lava I New Zealand atoa. Mānei.
o le tulafono lea e tau watu e selangona. Ia o le tulafono toi whamanatu fo ia wasa e tau talangia fo i ma sauno i la matanga. Ia o le tulafono le tulanga o le vahau ta vale fo i e lunga le tulanga o stimu whapene. Ia me se o le sawa wha tulanga i nei. Ia stimu waile o whapea o iese. O lo iese whaino le awala whapea mai. O aso timu ai pe o le asa usila fia i le tulanga o aso whapene i ma le tau pea o te o sui tau. Ia a tātou mana tua lava ma se lo le wala ia lo no winga o te tau ona silia tut ona te lele va o lau ta vale mal ta vale le luma ia a tātou fua fo ila ile taimi le vale pe on tātou tala no inai taimi o tua nai o le vala vale asuro le wala o tau ona fase kone le va o lau ta vale mal ta vale le luma fa tau a ni fa la blave e on tupu mai pe tu fo ta fa fo se il ta vale le luma ia le nae lava le taimi e fai e lau fai unga pe fa tu e fai lau ta vale au noa ma le a faina ia ai me se lau o asu nei o le si vaenga e to e fa mana tu fo ia fa pe o le na o fa nga sa timu o lau ta vale ai me se a so fa pene tau fo ila ona fa ola moli te tele o ta vale fa ola moli te tele ia lava o le ilo mai ele ele si ta vale lau ta vale le watu o le wata ua tūlanga mori o le fo tato ye li Christmasi le matango fio te ungo fale o ainga i mo mori e mo le asa so noanga tūlanga o yesi tūla fono o lo o pui e tūlanga le whao ngā mori to ngā mori nā le o tele nei te minei ta vale e man tūla fono ia la valo iei moli e ta ua tātou o moli teu ngol ta vale e fa sa na fa ngā fo le lungo le wala i lungo ta vale moli ia teu a pe i moli lanu fo i e te tau ona na o susulu o le matawila e te tau ona i lo atu e le te tau ona i lo atu le matawila a o le sulungia le e le a faina ele a faina le susulu a awana i lo atu le matawila wa pe ole vai le tula fono le na pe se senga ele vai le tangata fo le ele a vai sa o ia o fa o punga la volo sa ulungo le tula fono ia o pe o sina o vai le tula fono wa o le vai so tu yo le tu na tata noa na ofisili a mata i lo su en tula o meio porit ia male tula ia a le na sa ulo ni no lo su sa mo boni mai foi fa taia disio le au fa fo a me se la to ia le sa e du mo bele o solo e na mo boni mai le fa tai fa ma to o fie na ma mai foi la to la e o tino tava sa e la to lo o le poriti no le fa po to lo mo la wana fa la ke si la fie o le la to ia sa amata be le sa amata me o la tau lana le sa o whelongo na i ele ofisio leo ma longo i el city council wa tau ona a mai le pe mita e whaatanga e talo sanga la so se solo lava ho ile i lungo ai me se la lungo ala te tele e a whaina ile whi malanga inga al mamalu le tunu solo te tele whapea e te tau lava ona avel talo sanga e maua mai se pe mita e whaatanga ai ona whaile so. Ia ona no fauta fo uma fo ile e o matanga aluenga ale malo. Ina ia pui ia la tau ia e i tutonu le solo. O e se le tūlanga le ua a mai se la wha peo leo la whairungo le wala. Ia e le maasani ia e to tele o le malo le tunu i solo wha pene. O leo uno fusaun ia le a mai se matanga aluenga ale leo o mai si matanga aluenga ale malo. Ia pui e la tau o lo ia la tau ai at tau e fa ari e o la tau manatu ia au wala tu le solo va pe o le tulanga lava nai o le tula fono ni ai nei o le ai at tau o tangata ai pui lava e malo si fo i tula fono le malo e pui ai at tau tangata
Tai ngane lava o isia ya tau fa adia ni langona ile tala fia ngai male manatu fo yonis. Ia e fangata ole aya tau paulava ia awana ia fai naise. Ya. Si tangata. Na. Ia pe o langona na o fia ya. Au nga fo tapo kala mana mai to tele tangata. Le ano ata na o fa mai la to tala sol. Se me manu o le la vai il mato mai tawali na le tau mai o fa ni parade fio so no ngo ta vale mau. Ia te o fa no ngo tu ele yo le na te le fe u inga la to sa o fa tu ia o le na ia tu pata tu o mene pe ata to le ia tu la o mai. Wa o ni tupus fa la ve ata to vala o tu si di calcio mal va nga la o mai o le o. Ya ele sauni la to se la to fu I au nanga so ni to nga te mi fa pene wa ele o la to nga mele tu ya pe o tu langa lena a lena so no mani no le sunga le malo fa mamlam ya fa tai fa no tu pokala e pe yo le si su a te uta a pe o na fesidia lena o mai fi mo se so ni si lo fa mana to tu manuele o le tūlanga fo I lea wa le la atatu o tu te mi whainga pāti a inga. O le tūlanga la lea e mai atunga lunga o nisio a inga. O le pata o le paka wha lau fo lea wha na lava solo ta avale tonu ai mai se amo meo Dead End Street. O le fesidi le au mai. Po ye se ai po ai ina el matanga luenga le vala au atu le taimidea ina ia fo ia fa fita o le paka falau solo ta vali ia mapolo kai ia le teleo ia po la so no ngal vai ngale ale tulanga ia te tau lava on tato muli ta ia le tula fono po le ale teleo ta vali afa pe lava o la sa o le paka ina o ta vali lungo le wala ele o afa ina ile o so tula fono le se afa ina o tulanga le ai afa pe o leo polo kai sta vale o fa la belave I li fio inga ale totele o lo no winga la na usul tu la fono la paka ia ele o le nala e ile ya e fa sala il ta vale le pe tu ile sala pole paka se pole paka I lungo o linda sama tosi fo ile po le paka I lunga o le awala savali o vaenga uma ia at ele ai se faina o mea tumutumu pe afa pe ele o solitu la fono I la tau lo ia ele o solitu la fono fo ia le paka ino tavali ia wale si vaenga ata o tuneila o le o paka selo tava o le asaula le tangata vai po le alma fo ele ngatala ina vai lau tavale le o paka se ai afa pe fo sia ki atu la ele o le atu to pe porta vale ia o to fa po to fo malissa ia malissa tu langa le afa pe fo o le te tau ma faina le afa malo si le il fa fianga le ia ele tau na e alu se ta vale vanga na o ye se si o fa pito a veina le ta vale ele tau ma faina le afa vale ia wa pe tasina fisidi le na mai ai ma fai ona vala au sa ole tanga duanga leo temile fai na vala yo ta ye o le polo ka matuta vale o le mfangi matu io matu fanua po fa fo matu lunga le ono le o pakata vale ni mane ia pe o disina fisidi le na fa o mai ia awale tal no le ra o manino talingo le vaenga no winga la e ta tau ala ona kilia le lei ia I tūlanga o driveway sa ainga. Ia awane ia whaina ni pakanta vale. Tu foi la tu la fono o le pito o le driveway. E tau ona tasi le mita le va o le amatanga o le driveway. Ma le me pakaila ta vale. E le vale e tau ona mita kilia. Tasi le mita. O le sile la pakasa o ilunga o le driveway pe lata la ba ia o le tu la fono ia la e tasi le mita le va o le pito le driveway ma le ta va va no ala te mi va engal na fa te mi le sa volta vale li liu ia ona ile va no en final
ona liliwa. Ia wape o tele o isi pakai. O lai le paka ta vale le pito anga i le pito le curb foi le o le awala. Ai sa welo ma le sta vale le atala no ai Dead End Street. Sa welo ma le sta vale tapo ma ye au taf. Ni la o sultu la fono. Solitu la fono. Wa la menino la ta sila volta vale e pakai. Le vale ele fai una paka rua o le va. Sa. Ya malaya. Malaya la mo na to ona fisili en tu mai ya le o tali tono to al fisili. Lo no winga a fai ye se vai nga fa pe tupu lo i lo wa manga ala na te ala lai. Ya bili le maro bili le official le oleo. Ya le fai lo pure maro silanga tu por ves. Yo. Ya vai ser vai ter mileo fa fianga ma ta fong. Ele mana mia se ves. Olo mana mia lava fa le fia ma le falfani te mi uma lava po le a fa fianga olo yai. Ma mo mia pele falfani le ngata fo ile ole ono sa. Ole ono sa. Ya. Ya, o e yeini situ la fono o tam faia le tato mtanga luenga e fama malu tu la fono le la tutu lo mtanga luenga le la vai tau ole Christmas me tau sang fo. Yo mang masani la vol sang le mule o lunga la vola wala le tile de tupu wai fa la bla. O lunga la vola wala ba o sila fia fo. O aso malo lo umala va fa un tau sanga. E to tele atu e a faina so i fua malabe bea. Ona o leo tumu leo wala. Ngabwa umanga luenga o tele ila to o asia tu ainga ta faonga o pati pa fianga. Ia e ona tupu ai la fa la bela fe. Ia o le fa tamala foi. Ia male tulanga le boa silafia la ba wole tau ona avin al ta vale a le ala tam fai la ba avel ta vale ya emoni ole pele mo le ai a tu po mai fala vela ya o a faina so fu ele ngata la o a la to no le ta vale ai fa pe fo la to lo fa nga ina la wala le tamile ti le la vale faina. Ia whaingata fo i owa o aso ta ua tātou o aso fia. Ia ai a tutupu whala bilabe. Ia o le ise fianga ona o aso whaanono. E le whaanono fo i lana le tō tasi o le whaanono anga o le ainga ato. O le vaenga le tātou mana tua pēr ia tātou tau sisi le tūla fono. Tātou mata i tū i ni whala bilabe ona tūla i mai. Mane tele le whamanatu. Ia le ngata fo i lai le awatawa. Au nga tau le tono tawa. Ia fo e la tau pito la au matu la fono e awhia. I la tau tono tawa. Ia le tūlanga fo i lea. Ia ma le sila baenga lea. Ia pela a matala il futspa u lea. Ma wha pe unga tu sfuli matau sanga. Ia o e il pāsese na e a whaina le sala. O le fai o le futspa. O ila tau ila loi fo sfuli matau sanga ia e pa ur sala ele o fai o futspa. E pa ur sala ele aptabat. Ya. Ni mana tu suga la na ia tu sta pese dia. Fai sin ta ko. Ya ati lo tau tala ina pa i fi silman. Yo. E ton wan bima lu o fatas. Ya na e sidi mai no la ia le. Sidi mai suga le malo temile nei. Ia po ye ni si fesili o e fie mana mai. Ia o tatou walo atu nei fo i vai tau aso malo Roma aso fia. Ia la vai atu pese tatou le tatou proclame tatou pese lea. Something for Christmas time. I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read it and you went. Dear Senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the buzz all gone before you reach the Rio Grande. Dear Senior Santa Claus, I
girls just read and then you went. Dear Senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the balls all gone before you reach the Rio Grande. I don't know what I'll buy for her. I think I'll buy the rose so she can wear in her hair most everywhere she goes. Please, Senior Santa Claus, this Christmas be so grand. If I get peso to buy ring or Milo little sand, I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read and then you went. Dear Senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the balls are gone before you reach the Rio Grande. Ia, o le ua sifuru ma le tolu minute ua te ele i tūla sifuru ma le tasi o lo tātou iai pēl tātou proklame ia o le tūla whonu. Ia, e pei e fōringa mai e te tau na tātou i o le mta upu mā nei ia lea sa e tā ua i le lua vai aso talu ai. E manatu fōi o nisi. Lea whato a whaafafonga mai e le mta upu le ale mta upu pito sili le na mā ale ale. Ia ele nei fōi vai tau le a tātou walotu iai fie fianga. O le Christmas e me se foi o fai ngā pāti. Ia ma le telefo o taimi whaasua a vāhi, ia manu le tātou tunu se tulou whafonga. O le mta upu lea i le aua te tau mateina le ioe. Yeah. Nei ai toi pai e lau whamtalanga, saudoanga su al vaenga le. Ia, o le polo kalame lea al mitanga aluenga leo leo toi whamanatu lava vai taimi nei o asofia fia. Vai taimi nei o whai ungol tausanga. Wa sa uni uni at falfainga luenga wa tapuni ia falfainga luenga mo malo longa o ki simasi malta sang fo mai taimi fu la nei le hotele ia pati ia falfainga luenga po ofisa falfainga luenga e fia ai ma fa manuia le krismasi olo o ile po lenga ona o le tele o pati nei ua e ua ia tangi e a mai tonu o matanga luenga leo ono le tūlanga lea. Wa a vea le fia, ma le whainga pāti, ma tūlanga ua whapea ai le fia le tangata. O lae mana o miela o le pai atu o ia, le si fo tangata. Le tangata le whapea on whaile i lunga whapea o lunga o fianga ma tūlanga ma pāti. Ia ele iloa. O lae le mana o mia le tangata la lo pai atu iai. Tainane lava o lunga o lae talie ma jokes ma me fa pena a le fa te lava o le pa ile o le o ile stangata ya wa o le vaenga la le tele ina nunumi e lola ia o le nunumi lola o le channel ona o le wa ila o ya de pe la e sa o lava ma malo ma fo fa ai tele o ilo ma fo fo le stangata le wa pa ia pe pa ia tu fata lo fo polal to inga pa e me fai ona fa di liu le tangata la o le pa valea o le o le talo pa o tu langa fa pena e te tau ona tatou manatu le vaenga le fa tete ia i tu langa ia i me ane wa o la e te le o amana ia oe ia ala e mana ia le tangata le a faina ta alpa le fa upunga ta o el vaenga le a wai fōringa mai e a vea le solo mili mai o le talanoa o le tu la fonu sa o ai le fa lo fo tala vai ne fa fonga le tunu e di tu pawali o wai le a vea le solo mili mai o le talanoa mai o le tu pa vai vai taimi o lungo le ava
matulanga na te sopo ia i la le vale e te tauona. Nā tonu E lava. le te tauona pa ia tu iai. Nā tonu lava. Ia, o le telefoina o mo meo, foi leo whaitionga mo meo, ai me se foi la le ngā soro atu o le vaenga le sa iei le pāti lea i le teimi wa umai le pāti, wa malamala. E na o turola ia lea whai le tūranga o whai le complain. Ia, o ta o atu le ofisa po na tanga luenga leo leo. O le tangata lea, o le aale mea lea tupu. Ia, ai pe o la ae e tele uiloe oe ia masalopo, o la ae mamalo loto i le taimina whai. Ia, le whaatino le ngai oinga le. Ia, a la ae e se le whaawinganga e le isi tangata. Ia. Whaenga la ia, a tātou whaetete ia i tūlanga ia. Fia lava, salpa. Wa le la wa o le si vanga a pe le la wa pa ia tu listanga po le alto nga pa ia wa la wa fa pe o la wa i o e maltanga la la ele o faina ia le na wa tau mateina le i o e mai al tanga ia o le si vanga fo le ta fo ina matala ia langa e ye fo me o tupu fa pe te loe e tu i nainis ia o le tulanga fo le saua o le si le si mafine sa wala ia lea pa i mai lo tino ma ai o mai fonga wali liu mai le wali liu wo te atu fa so vai liu mai ia te oele tu la fo ai pe male e ono fa tanga le to inga mo fa mo fo fa nga telefoni e pu e vai ngai e ese pa pui o vai ngai ia i te fo o so le si vai no tu la fo Mana tua o le pueina o ata matulanga whapena. E le se a whaina i lungo no whanga whaitele. E le me whaina tau fia e sisi lau pueina o ata i lungo no whanga whaitele. E vanga nā ela wa e wha o ngā ina se sel puenga ata lea. Wa e sol tu la fono ai lola pe wa no fon fa sal lau mata o vale at wal tangata lea boi tangata ia ma mata ia e poin o inala e tio na fa ina tu la fono le tulanga ia o lo po ata o e lungo no fon faite ia elist ele fa sai ia wa pe le tau no ato tulanga fo ele ini moli ma o ia ini moli ma fo ele te ua e tawana i te a oe lea e tupo ele whale tonu pe e tawana i te ua yeise mea muli ane e tupu mai e na pele wali liu matu la fongo o so whai oe ia e pe fōringa mai le oe le sa o le la vai e tu a oe ia ala ua o na lea ia masau lea ta pōpō mai lo papatua ia fa pe o na tu fie le pōpō mai ele se mea le se mete po le fola o ia pe na te fie popo ma ale tulanga le tatal no ai o lo popo ina to stanga talo pa ai tele o mauti no pe o fie tanga tala e lo pa yat ya mana ia le o toe tago fia le mata upu le sa tatala no ai ia mana tu fo yo lo fa fonga mai la pati ia ina ia la to no fo uta ia tu langa fa pe ina ia ta pena le ta pena mo ele tango le ava oyo ola a fa pe e valava ma fia ta ma fa le ava la e mana tu langa fa pe ne fa tete ia le sia fa ina ia boy le ngatu fo pati fa fingal so se va ngala po tonu o fale o le papu po tonu o tau ma faile ava ma po so se va ngala so no fo ngala mana ia la le wata le to mana malama le tulanga le mta upule ia pe ia o le tate ia la va ia so malolo a le tulanga la le mo meo o tato mauta malau ia tasina vaenga pitosina la matia ne vai tau ma te mil nei o le tau ma fanfana ia lo ma ia si fo e tala fa malama e fa ma wa se e malu ma pena ia awa velna le ma me wa fa nga i listanga tele sa sa valvali so me nga lunga lawa e o so fa ia to no fa ia ona la o va nga ia ta to te fa mana tu ta to te pui ia
loka pea ia le fale ia fa mau le lei fa mala mau ne I tu o se ava no se si yo so vale fo le e ona fa ina fuama so tu la fo mo so fa ia mau tamala vaenga na o le si vaenga o le ia tu langa la vai loka le ia loka fa malama loka fa to ia awane I wa to tele la val vai temi ne le au sa val vali fo le ta watu le fa to ia na va ia po matala pele a fa to le matala e te o to to wa ele se fa se fa awe ala yo no al foto Ea, e mānei a le whamanatu lea wā pe o le newa I tau o le wā matana vivela. Ia, o fia tele la tātou e ta tala atu tua, ta tala le whamanama I lon tūlanga ua matua I te lea tua o ta tala ope na tua I tua. Ia, ai nana sepu al vai. Ia, e mauru mailinga o I le si whamanama. Na, no le si vaenga lea e to e whamanatu o le wa mo le loka ina le fai to ale luma a le e tatou te ngalulu e pito tu o le fale po fa fo le tongala au va fa pena ia o telefo ia fa le tonu o tu la mai tu langa le wa tu tangata ngoi o so tu fa le fai to ale luma wa la le loka ina ma le lo mai la tole una ia le mauta ma o le fai ala tonga alo ngai tu o le fale. O le o mona fo ia tu nga o ile ta wai le lokaina le o lumo le pito I lumo le fale. La e o le to tele fo ta o ta to amanatu a va pe ta to tinga alu due la vale I tu o le fale o la o ele o faina la o lo mai le ta tu le fale. O alo fai o le matua ta tio tamai tamasa o ye ele popolo el vaenga mau ala vole ava no luma ia fa pe o la a to ia me to tino luma le fale le Wa le si vaenga su ai masani ona tupu o tatu ainga. O le matala leo whamalama o luma lau a tau whai o mai tua le tua whale a wale le backyard. Lau o ia I le whainga o le papakiu. La foi lau e ma le musika o le o tele le musika. Ia ma pepese ia ma. La lau le iano tele I luma le whale tele. Ia a le teimi la lea leo wa. Wa lo atua leo na lau sa whale TV o whaiva TV e teimi leo. E fa pe fa le o tua o ia initial party le no so tu lum ia na wole vala au tu wai ia ele ngata ele na o tele la wa tato la au Krismasi me alu fa le tu lum o le potua lum le tele ina ye ni si va engal na o le tele ni a inga wa mafatia I tausanga o tuana ona le tulanga le o so fa ia le fale wa ave uma lava ia me alo fasa I tono o le fale I lalo le la Christmas vaenga fa pe tatou mata tu pe tu langa ia le me o me ono tutupu o me o tutupu fo I taimi o tua nai tatou te sau ni anga ia woni tupu ia tatou ia o leo te vai atu le I le fisili le si tangata le o le tūlanga su o le telefoni. O na e le mau foi lea a whape vili atu ni o so whainga mani me vai ang whapea. E fōringa me fiu whatantali ia li maro le maro. Ai whatoa mai lisia so ai. Awa umane o le ase mafua anga e la i o na whape tautua ali maro le maro su an tūlanga le whamali e ina le fisili o tangata. O le telefoni. Mantua ia numela na ole tasi. E fa o nga pe o le fa fita u le tupu mo taimil nei o lo wa fa ina ia le tangata fa pe o le tupu taimine o taimina mana o mia vala au le tas. Fa la a fa pe o le fa fita u li wa umo na tupu le fa to ama wa to o le o to yesis ia o le fautuanga e vili tasi o rima. Numele na le tasi o rima. Ai sa o le leila va ia le faitio nga fo.
A e viri fo le numela le o tasi orima. E te fiu wha tali fo se tei me tali mai. Ia a tali mai fo e mafua uma mai ia pa fitauli ia ona o le lava o le au whaingalo. Le lava le au whaingalo nga e a fo e wha amadi e ina o mai ia mana onga o le mamalo le tunu. A le tau mo whaingala le o lo ia. E tau mo whai lava o le alinga luenga e pita sili atu ona tūnga. E wha mua ngā luenga i. Te masalo po le tūlanga le ai e sa o fla vai a mātou i loa e whaingata tele o na mau atu le ofisa o leo pe e vidi le tasi ori. E te whaatari e tau mai po le ale umi e te whaatari e fta o mai whaasolonga ia oe. E le ese ngā lue ngā mātou e mwhai ona whai il tūlanga le mātou te ngā lulua e lawa e tusa ma le numela lau whai ngā lue ngā ua whaavanoa mai e. Whai ngā lue ngā nei. Ia, ma le sivaenga e a tonu ai o fua e tō mtanga luenga i loo le langona. E whapea o le whawhitauli le tupu mai le si tū malo e si atu ona mana o mia vave sosoan. Nei lo le whawhitauli le wa e wana o toi. E tupu se langona whapena. Io, o le tūlanga e whaapasenga umalapa ngā luenga e au mai. E taunu o tonu le ofisa. Whea ngā luenga o mana o mia le taimin e vave mana o mia ilf sosoan. O le ngā luenga le nai whaamuamu. Ai mai se lava o ngā luenga ia lo a whaina ile ia le saonga le mu. O le tangata ma le tangata le whaia le whaatinoa le whitauri. O ina lava le whaao ngā le numela tasi. Tari mai loa mana o mia leo. Mane. Ia pe o nisi nao nei whaafsiri ia leo te wa etu le tustusi mai. Ia awa lava le foile le lato sila fia le nei taimi. Awa o taimi o le la fia. A o tu ato na fia. I eri popo le vale pe a o in te iwo. Tupu whala vilafi. Ole o ta tala noa le numera le a tasi. A o lunga lao le awala. I whape li potis wha le tonu lunga le awala. O le whetu lima e whaonga. Whetu lima. Ai a whape fo i lava e siri ato na matu i al tu langa le lunga le awala. Whaonga tas. Whaonga tas. Ta se whala vilafi. Ai a whape o se vaenga po le awala o le is whale tonu me whape te fia li potia anga le ofisa leo. Ia whaonga le le whetu lima. Po se mana tua a whapea o le te whaonga inga le telefoni. Ono te whalamilape. O le nai whaatanga i lunga le tūlafonu. O lo i le awa noa mwhai ona e whaonga inga le telefoni ma avil tāwale. Pea whapea le mwhai ona e whaia sisinga i o inga. Tu o tāwale. Tu o tāwale e whai telefoni. Ona o le whalamilape le tupu. E mwhai ona e whao. Ona i le awa noa e mwhai ona e whaonga inga le telefoni ma avil tāwale. Ona o whalamilape i o tūlai mai. A le tula fono masani lava ia ele whaonga ina le telefoni la vinota. O lo ia tula fono afa e te tau ona maule le telefoni. Ia ele tulanga le telefoni e mauai. Ona whaile ona e tala no ia e au noa ma le whaonga ina o foile o ao. Pe na le tasia le teimi whaonga ia. Na oro ia lava ia vai ngai tono ta vale mfai ai ona whaongale le Bluetooth. Ia te tala noa ia pe au tangi nan te tangi ia o mea le o limole. Ia o lai ave ta vale le patin ngai tani le telefon. Ia le tala noa le na o ia ma alu ta vale ia lai mau le noa nei lo le tu o telefoni fa pe lo lima mai. Sa tu la fon. Ale e moni lava la e wa i te ia vaenga o le tulafono e mwhai ona e whaonga ina le telefoni. Ai sila fo ia le taimi e whaonga ina le telefoni. O le nao vai lua ina lau sila fia le abeni o le tāwale. Ia ulava ia le e matua le imas telefoni. Ia ua ia moa ui molo u tentonunga ua ia molo saonga le mu, ma saonga le mu ila tau ma o ma tau malanga whaatasi, ma saonga le mu ila tau uma la wa ilunga o le awala. O te le whaonga ina sa telefoni. Ia, lea la ua mau atunu mela ia mo malu tatu atunu,
le ua mau atu le sunga le maro le malo o le fetu whawhetu 555 ia pe a whai ua iei se wha a whitauli ia pe li poti fo i le maro le malo se mea ua tupu runga le wal tele ia a wale sanga le mu tūlanga o tūlafono sanga le mu le tate iei a le tasi o 5 ia e te tala noa ai se leo i se mea ua tupu peo se mea o li poti ia wafia ia le to ainga po se si runga le wal o le tasi o 5 fo Paula val na no mela te mawale o fiso leo. So se va en ala boni sila. Tasi o lima. O ina te mawa i ona e fa matala le i o lo fa fita uli pe a fa pe fo o se e te mana o mia te fia tal no se leo se si po fe si va o fiso leo. Ona ta le e ona mfai leo la to no tu atu ia la unu ia la telefoni. Tangata le. Manei. Ia, o le lawa fa solo atu tu la fono e mena tu foi ia la vai atu sta pespu lea ia o le Christmas ia ona vai foi leo foi ia tato su ia tu tapo krame ia ni stu la fono e tau atu ai Lene Kirisimasi o te mana tua Mana tua pea oe I nei Kirisimasi Ewe ina whaingata Ua Mesia O fōlinga O tātanga se ai nei lo fatu O Yahweh ta fia vai atu Atono e ai se aso e tali ai Ola o tatalo mana tua pea oe Ilene Kirisimasi Ewi na whaingata Tua pea oe la upele ilo ulo toe e malingi loi mata le mana mea se I fai mai se tala ta via fusi e tu ma opo mai Te mana tua pea lava oe Ia, whaafonga mai pēr le nei tūla o le auli tātou pokalama le tūla fono. Ia, leo o toi se furu wha minute o na tā leo le tūla se furu ma le lua. Ia, su ape i lawa na tā iai le tūla fono, ma le nei teimi o le wha manatu o tūla fono. Ia, au le nei foi vai tau, le vai tau a foi o la wā fua ngā ainga i a latu ta whaonga. Ia. Ia, po ani vaenga e te tau o na lapata ia foi lea vaenga mo le pui ngā sanga le mua tātou tunu. O te tala no atu le tūlanga lea ona o mea o te tupu I
tausanga o tuana. Le vaenga leo o tā whaonga a inga, i tā whanga, o vaitafe, o swimming pool, o vaita ele. Tele lava na iei whale tongu o na wato tele ia il whanau witi. O la e tau mate leisi tangata matua, o la e wa ai leisi tangata matua ia tamaiti. O tau mate. A le iei se tangata ua umana tōwhia, o la tau ia wa ia tamaiti laiti. Ma o iei whaalawe o tupu, o la e tau mate le ainga, o la e va ia tamaiti. Ia e so e tu tamaiti til te mulimuli. Ia ua misi resi, so e tu ia ua te leel whale tunu ua iei. Nei vaenga ia na altoi wha manatu o tu lava awani, tātou wha tamala iei. Ai mesi lava le vainga o le whana witi. I le vai tafe, o sami, nunga le mata whanga. Kasi na vaenga e se le matu ia, ma le whana noanga o mai. Ia i tātou umalava, pe bia i se whale tupu ma se whale velave o lea tā o fia le ainga, ua whaina umalava i tātou ia na o le fia. Tā si le whale velave tupu mai, fia umalava i le tātou tā whaonga, fia asu fia, to e tupu mai si tausanga, to e whamanatu mai lava le mele nei na tupu, te le whaina. Ona o tātou whaatamala, si tamai whaatamala lava le na iei, wangalo ia tātou tūlanga sa tauna iei. Ai pei fōringa mai o le tele o ngā sami, tā o mua nai le sami. Pei o tele o ngā sami ma matawhanga, o lai lava ua. O le reo ngā o pole le tawhia mai tai, ma pine le tawhia le whaatu mai ngā tai ato le matawhanga. I vaenga le... I vaenga i ta ele i tangata. Mana tu o vaenga na o lai tau mai na o le mafua iei. Ia, fua. O vaenga na e tau mai o ina le e saunga le mu mo ta elenga. O tu atu le vaenga na e o lono winga o pe o lo iesi tafe po le asi tūlanga e o na whai nai pe apa pe te ta ele tu atu o maka ia o maka. Ia peo le winga nana ofisi, ia maa nei a fo ia wai tele ina le malamala mai ni sio ta ame sela wala au matua. Ia mali whanau ina ia tau napa foi. Ia peo le maa nei a le wai tali lufisidi lia. O lona winga e wha fua roa, wha alaina roa fua le vaenga le nai ngā taipe o le wha taftawhea ia vaenga ia o pole ia vaenga ia le taftawhea. Peni paluni wha, ia lona winga. E tau mai na, e awane iso po ia le tangata ta ele vaenga ia. Ia le tele lava na ia mai te tau lava tātou ia fo i lātou o lātou leo wina ia matawhanga nei mo tā elenga matawhanga. Malai. Ia peo le vaenga na wale tele na vaenga lela iai. A ole, o to iai lava ni fo ile ni petoloa leo i lunga matawhanga i tūlanga o tawhanga iaso nei peo le mesa iai momo. Ola o fua lava fo inga luenga male au fai ole au fai ngā luenga lo awa noe whaia ia tiute nei. E vai fo ila po fe ia tiute sidi atu no taua. E wha mua au fai ngā luenga. Mani. Ia wai pe o tasina vaenga o leo ta talanoa nei i ta whaunga ma ia pe o le lapata inga le nā le ave nei i tangata mātua. Ole mane fo ia to tele tamaiti. E ta fo to tele tangata mātua e oi. Iwa. Ia talu o le tatal noa fo ile ngatai fale. Ia toi fa manatu fo ile au la fa ngota la fa faiva. Ia mo ila to ile. La fa fo ile tula fono fo i vaenga ia ole au mai le o ilungo wa fo yo fingota o le sam. Pe o tatou e Wellington o tele la vol fingota le o le paua le tele na fa ngota in. Na e mana tua fo i olo i ei lava ia le la po o le paua e mawhai ei ono ta au mai. Ia male au whai fo i o male numela whaatapula al tangata e tō tasi. Ia o le numela na e sfuru paua al tangata e tō tasi le aso. Tangata le maulu, tangata le whangota. Ia male tūlanga lava le nā e te tau lava o na awane i whaalia i eise malamala mau se si tūlanga o le tau ma le tai. Wa aia tūloa ua matana si ia au pe au o le tai.
Ia ona malia leo tangata whangota e te tau a ona whaitsanga le mumo. La o le foi le sia so. Pe le winga le nā langa leo wa ia whalawe tutupu le nei vai tau. Ia ona tūlanga fo le nau. Ia le iei upo le tatu o tunu le tio fo to ina whaini upo. A wale nau le ia manu le upe. Ia ona winga e tau ona a wale i tatu nau le pā. Wa e manu lo soifua. Wa iei fo ili sia so taia. A ona nei mea uma. O naua umanta o toi tū la fono. Ia ina ia tatu wia uma tū la fono e unua ma tongi tatu tupe i sala. Ba pe o fingo talava ia le tele ina pa o ngai tatu le pa o le tui. Ia man tu le tui o le maso vai o mai o tui o lima se fulu ia tui fata. Mane. Ia mane foi la pata ia foi il vai ngale o kilani ma foi le awana itangi sa mai tu ngol pa o nei. Ia ono tatu nei ia o le tele foi na lolo wal tau ia me so le tatu no foi lungo tu la for. Mane tu foi la al fango tai no le pau. E fa sauna e fa nga ina ia le ia tangi ia foi tani ia e pa fango tai e fa sa. Tu fa sala a fa pe mo o e ave ia o me uma ia na e fa nga ina e fango tai le pau. E ave uma la tu la fa. Ava pe o le va o ta vale le sai tu tonu fango ia o me fango ta uma ia o le malo sin del na o le tu la fono e ma fai ona ave uma e malo va ngana ia tato fai tete ia fo le te wa ngalo i sei ia tu la fono ia a fai nai la ia le e mana ia le mau se tau sanga fo mas Christmas fia ia nei ro fano no le toso uma vaenga uma nei ia ele oni meta mo fi ale nei ya se furu pa ua lena ia nei ya pa ua ia ale nei wa toso ato ai ta vale o mea nga ma meta ua o le au na le ai ia ai o mana ia ta fa mana tu le nei foi vaenga o le tu la fono nei foi vai aso la nga o le taimile nei ia le wa nga ia tu ia ta to atunu ia i tūlanga o aso fia. Ia me se foi o vai tafe. Tau foi ona whae tete i tūlanga o mawai. O vai tafe foi ia e foi teimi e tau na vai le tau pe le ono o teimi. Ama mawhati munga ia soso ese ma vai tafe. Ia o vai teimi foi o le whemalanga inga. Ia. Ia matua lava le ono sa i teimi o le tumu le ai malanga i no foafi o pasi o valele wa le o man tatal no ina ia fainga malanga i lungo le awala ia mo i sa tasio fa nga le ia la ta vale ia siaki le mo ia le ato awalo sa ngo le mu mo sa ngo le mo o le fa nau mo le ainga le la to malang fatas ia no fouta i tulanga ia fa pe wa le lava malolo ia matua malolo le lei fata e le faima malolo i lo le tau fai lava tuli tasi ele il taimi tau no ia te ole tau no fanga ma o i malai va lele o lo ia ile sa uni o lo ia tu lang o e te tau ona u ia i malai va lele e mai se la o le tua ia tu tua le wa tumu o lungo le wala o taimi uma ia lava le taimi e te tua e te o le malai va lele ai le tai ona o le taimi o lau whainga malanga. Ia, mane nei vai ngai o ta yo no va ia tu tatai. Ia mane foi i sisi vai ngolo e fia saulo ia ona. Vai foi leo sau fa man ia no malo ta tu va foi la lo atu ia so malo no. Ia atono le tulanga na el tato proclame ia alo tam fai pe mo stato ava no ele o tu Christmas tato to tal no ia ole proclame la vai ole tam fai le ina ia to fa manatu o wale so i fu ole sa ngole mo ole malo le tu ia ole taimi foi le nei i me ane ole isi taimi tato to tal no ele o tu le Christmas i mal tau sang fo ia
Avele ni taimi e moli to it's fa manuanga o Krismasi mal tau sang fo male officer o leo i Wellington nei ia mo le mamalu le tunu ai mese ia le ila to lo langalanga wina pele nei polo kalame ia ole fa mo lava ma le tatalo le matanga luenga ia o to mo so ia se Krismasi ma se tau sang fo manuia saunga le mu ma fa mo e tato to e feiloa e fo i lunga o pea o le ea i se taimi o i lunga le tau sanga fo. Ia, man mi tele ki si masi ma tau sanga fo i lau sunga siri ala e ma le malu le ofisa o le pasal lau o si fonga le lau mua e Wellington nei. Ia, whaftai, o lewa mau atu, ia, ona o lewa, ia, nei te o se se atu, a leo te vai atu, o le i lea so rufuru rua le vea so le stofi. Ero no winga la le fo i lai mau e tawano. Ia, e fai foi on tato e tala noa. Ia ma fa manuia mo ia lo Christmas. Ia wa nga foi fa manuia Christmas mo la to le fai mala. Te wole mo mai na to pa angal tato tanga al tato po kalam. Ia mo le ia so ia mo le foi fa tai tele le sunga sua. Ia mo tato por kalame. Ia po lo talenga foi fa mola. Ia tu sai mo tato po kalam matango fie. Ia manuia foi ia la vasinga e me se foi tiu te fa malo lo fe ngai mo ia wale sa mo le mo tato tangata. Ya fa manuia le tua le tautua al fa lo la mun taimi ya fa soi fo ya fa soi fo Te whaatala whaatol whapoponga o talafo male si ufonga le langmoa mole nei au auli. O whautuanga mai i lātou o iaito mai whaapitoa i whaama i pipisi, awanga i atole kebisi masi. Ia le leima sini o loo whaama maile ea i te tono no whanga ese. Ia whaonga pe whaitali pupuni o fufonga po masks, ma ia whaonga rats po mea whainga luenga whaiso o suenga mola COVID. O ia vaenga uma, e mawhai ona whaonga ina e whaiti tele pepesi o COVID sfuluiva, pe ona whautua le au popoto, e whaas fulu afe ma le iwa sfulu valu leo whainga o tangata mai te tono le tunu o. Na afia le COVID mai le aso lima o te semai o mai le aso sfulu maltasi, mal tolu sfulu lima na mali leo mai le virusi. Na whaalie se whaia o ngasi ni o le University o Kilani David Welch, wa matua pito maululunga fwai numero o tangata ya afia le COVID. Talo mai le masino o uni ma o lana lapata inga o se tūlanga o le a wha wau pia le vaitau o le kipisi masi i wha ata singa tumutumu e matua te lele avano e wha pipisi a isi tangata e to tasi le wha mai i isi tangata e tele ina pipisi le COVID-19 fulu i vaile ea ma o le whautuanga le whaia o ngasinia e le leo na wha atau nu o wha ata singa i whafo po o tutono ni fale e le lei wha mama ea a whai e tutono fale ta lai wha malama ma whai tutoa mataki o le lapata inga mo tangata e whewa i pasi no fuafi mwa lele tutomo i a whaonga tali pupuni o fofonga
Pe ona whautu ai lea whaia o ngasini o le University o Aukilani. O le whaatu peina ato le whamek le masini po le tui le e le vaila au sosoani. Mō tangata I pito sili ona la matia inia a fianga o ngaonga o le anaphylaxis. E manatul to o tele o lo wha o ngaina ma mo miena le aitu aingo masini le EpiPen o se mea lofa le leile nei o le kerisimasi o na o le whainga tāma le taunga tālo na whaatu penga so se tasi isia a fianga o ngaonga o le anaphylaxis ma ilato e lamatia mai lea fianga o soifua maloloina o le amawhai o na anga waa iai. E amatatu I le asomo mo Februari o na whaatu peina le malo mo le sifululu afe o tangata o le amawhai o na anga waa iai I le tausanga mua atua na I le 5 tausanga o le o atu I le sifulu fitu afe tangata e mawhai o na anga waa iai le EpiPen I le tausanga wawanoa nei le vanga tupe mo talusanga mai so se fomai ai le na o fomai whaapitoa. O loka ina se taulele e luas fulfata usanga le matua na ngā oi penisini, tāu fia leo leo peita e le itu iai, o na tau mawhaile toi ngā oi se isi taawale apahat, petu sa le afalfai le awaulia na nafi, na tu ua e lea taulele ase pamu penisini pahia tua, e au nomale tutongi ngola na penisini, na tau mawhaile leo tāu fila na taawale peita ai, e le i se fuafanga leo leo tuli ai ona ole sao sawa, e whaataulo na fola leo leo ni whauma ama aileanga I ato ere mutaka, na whetau le taawale le taule le amaseisi taawale lata I Maori Bank, tu le taawale ai tamoe, tau mawhai eo sei tutono seisi taawale I Apahat. Aina whaongalo I ai leo leo se whana whaawila ma whaapasi I ai le spray ma loka I nai loa, o le asoi whaapeo la tula I le taule le ilumal whaamsinonga whaitu ma lo o Hart Valley. Pea ma le tolu sifulu afe tau si soifua malono ina New Zealand po le te whaatu ora, o le amoni si itanga te tele o lātou tutongi le tausanga a sau, o le ao tutusai ma tutongi o tau si soifua a au se tālia. Na iyo ele te whātu ora ia whaatutusa tutongi le tausanga taluai peitai, na tau fiena ua amata I uni a tau si soifua sa fina ua whaalto la fono, po o se tangi, e whaatatau le vaenga o le malilienga mo le toi tutongi ato mai o ni taimi ua tua nai, po le back pay, o ana na fina tu ina atua i le pulenga mo mta uptau I ngā lwenga. Le whaatonunga ina ia whaia se whai unga I tutongi, au wha ngā solo I lea fina unga whaale tau la fono, na sauno le pule silo le te whaatu ora fe pulea I Machi apa. O se whai unga le lei tele, maalo to tele lava o tau si soifua o lo a fie lea mata upo, o le a maua si itanga I silia malita I siful wha pasene. Sa whai loa fo ilia ngā whaafitai pulea I le whai unga wawele era, o lea ua wha ngā solo fuafuanga mo le whaatinonga o ia si itanga, pia na sauno le pule silo le te whaatu ora. Olo ia le fuafuanga ia o atu la sofito o matilu a whelua tolo, wa a mata ia si itanga fōu, whaatasi maseisi vai ngātu pe tasi le taimi tutongi atu wai, I tau si soifua. Sa whailofo ele minister soifua maloloina Andrew Little, le fia I lea whaai unga, o I lātou whaato a mata I whalema I le malo, o le a mata I le ta iono sifuluono a whelima se lau fitu sifulutala I le tau sanga. Maolo o tutusa matutongi a mata a au se tālia, ai o tausi soifua ua lewa matelelo lātou tomai, o le a mata le ta iwa sifululi mawhe tolu se lau wha sifulutala I le tau sanga. O le asolua sifuluwalo Februari o le amata whaasolosolo ina to e solo ia le whaamama avenga le malo le sa whaapa u ese ai, le 2 sene mai le la fonga le tau o le penisini, sa i le fuafuanga e whaamuta le asotolu tasi o Januari, peitai o le uto e whaawa watu le whai unga o Februari, ma o le a whaapopo I le sifululua tesima le 5 sene I le lita, o na to e si itia le o le isi sifululua tesima le 5 sene I le whai unga o mati, ma o le atutongi e tangata ni usila le 2 sene whaapopo I le lita o le penisini le whai unga o mati. Ai o le asotolus fulu o mati o le a whaamuta le fsosani al malo, le o lo wha awhai le tau o pase se mowhio a inga lau tele e pe o pasi mano whaafi, e le o toi whaapopo ina se teimi o pa uia na whaia. Mo le whaonganga o awala tele mai whaamuta lava I le asotolu tasi o Januari. Olo ia le talitonunga e toi alu ilunga le tauru soifuanga I nei masina o lo manai. Mo o atu I se foi numero pito mawalunga e fitu tesima le 5% e tu sai mavalo angal faltupe whaaleo leo. E talitono le mtanga lwenga whela ua inga o le taua whai o le whaatupenga o pa upe o na whai le malo. E tasi tesima le tolu biliona tā la. E se lau se 40 miliona tā la le tau o isi taimi. Ia ua toi whaau popo e whaawa waia pa u na whaia e le malo.
E whaafe lima se lau lau whainga wapa ua le whai numero ta avale fau e Restala i Wellingtone, ma wapa ua fo ile ka pone maile a ai peo na wha mawina, mana ta ua Alison Howard. O le pule ngānu ua Wellingtone, e tu samale iwa pasene wapa ua ile ka pone, mai le lua afe sifulu iwa e o le lua afe lua sifulu. Wa wha mawina fo ile siti o le whai numero ta avale fau e alu i le wila, ua Restala mai le wha se lau fitu sifulu wha. I selfa inga fōwe a whetolu se lau se fulu male tasi. E le mawhaile waka ko ta hipo le la lau whila ua inga New Zealand. O na whailo le whai numera a toana nafi o ta avali ua Restala i Wellingtone e ilo ai fo ipo pa ule whai numera pe ta ai wha maumaunga le Stats New Zealand. O lo omoli mawina ai o ta avali umalava na Restala le atunu a toa na sitia mai le 2 miliona fit se lau valu sifulu no afe. Ma le fit se lau valu sifulu le tau sanga ilo afe sifulu valu. I se au wha inga fōwe 2 miliona iwa se lau afe ma le iwa se lau fit sifulu i le tau sanga nei. Sa ta ua i le ripoti e te tauna ngā yo i le teiminei le atunu ue whaapa uma whaititia le ka pone o lo tau mau le pule ngānu o Wellingtone ina ia o atu le tau sanga ilua afe 5 wale i se ka pone ngā osi pe sau mai le a ai pe ona i se polo ke tio a wala mo wila vili vai le ua wha ngā solo ma wha atutuno whanga wha apito e whawhanga ai ta avale alu le wila. Wa wha maundia moliango se tasina avia masuisini al pule ngānu o whaito malo Westland ilona wha atulanga ina oni kone karate e au fi se tase polo ke te 7 miliona tala mo se no fuanga e wha ama mai swa vai leanga ai avele kone karate istanga tai te wina keke. Ele tasi se moliango Vivet Cole pe ona whaia ele ofisa mo so ingai soltula fono ngaonga po le safa o taluai lona talieino ni tope po wha manianga i whainga whaala tua ai fiso soani ia maua ia tangata ni kone karate te tele au ave ai o ia mapule mo a setal pule ngānu o Westland na ta wale leite o New Zealand o le taimilea sava ai e Cole le ono fitu pasene o tupe whaalu al pule ngānu o. E valu vai aso wha ngā solo le mata upul wha amsinonga maa walunga i kalai estete o le kone karate 7 miliona tala o le polo keti mo le no whangai wha amama aiswa vai leanga i France Joseph i le luafis fuluono na ave se company au kelani o le Techno Economic Services ai wha atautai e se tangata e na te teu wina keke ele i wha atau no wina le kone karate ina uso ina le sueto sili e fo isi kone karate sa fa yeni fa inga pio sa moli fo il fa atau sili o company o le Anna Group Limited o Ama Singh ina uia tutongi ina ni tupe ya Cole ai wha afeso ia ima kone karate mai le pule ngā nuu e lata ile 5 se la wafe tala o mati e tō lau wai o la whaasalanga. Sa whaato e se aloa i alta mai tai pālimia Jacinda Ardern i le tai tai ilavaenga whaapawhai Act David C. Moore ona o sana sauno anga nalango nā tule masini whaaleo tele leo sa whai i le sui pālimia Grant Robertson e whaatatau ia C. Moore ina ua mai asa whiwhina wa inga tele le pālimene le asolua. Sa whai sana whaato e senga mulmuliane peita in sauno C. Moore ele upopole iai a ile pālimene le asoana nafi. Na whaongaina i Ardern le awanoi whaaleo ila na whaato e senga aloa ia sa ia talo sanga ina ia toi ave isea na la fonga na whaiele mao tafono ma whaato e sei foi ona uia whaopunga sa talia David C. Moore whaato e senga ale pale mia. Ita alonga o whaamaunia molianga le whaululunga le whaalapotopotongo le lakapia falani o Bernard Laporte o noni whainga pio e lua tau sango se whaasalanga le whale pui peita e mawhaina whaataunu i tua le whaasalanga ai whaanofo wa aia ma totongi le fitu se fululi maafe euro pole se lau lua se fulutolu a whetala New Zealand na whaamaunia fo i molianga o Mowed Altrat ma whaasalaina i maasine se fuluvalu le whale pui ai mawhaiona tuli i tua le whaasalanga peitai e whaamauina lava iona whaamaumaunga na soltu la fono e whaapea fo i ala Port o Altrat o lo langalangoina le ole peleki ma sa whaamaunia ona molianga i whainga pio o le tausanga ne ina saini e le iuni le kapia New Zealand se malilianga mo le ono tausanga ma Altrat e avea ma company au tue langalangoina le ole peleki Black Ferns ma isi awa le atunu ma isi lia ma le se lau 2 miliona tala le tau o le malilianga na whaalia le iuni la kapia New Zealand o le afono e tala noa ina se isi fuafuanga e whaatino
mai atangia mai le iai se tūlanga wha le tono o le sootanga ma Altrat. Sa wha maonia tua ingola Port, iluna wha mausali ino se mtafa yoi, mo lana wo Altrat, lea iana le kampani o lo langolango ina ofula kapia falani. E lua tau sanga le wha saina ila Port ona toi umia se tofinga ile la kapi, o lo mawhaiona ia toi apili le whai unga, pe ona ta uai reporti. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. Fatal fatu se isi fa o poponga le nei o tātou telefon mai Samoa, usi mai el fa fonga. O le aso ana nafi na whai eito e sau ninga wha ale malo. Le fionga le whai pulo le tu malo vai monga numero tolu. Le fionga tapunu o papali i Nico Lee Hang. Ai o le fionga le sui pale mia, le fionga tuala te vanga Iosefo Bonifacio. Na fofonga ina le moni mau le malo e tusai ma le tautua matavela le fo ita mali i o le atunu. I ona tō whinga wha ale malo le tele o tō sanga o mawai. E ala ila vea o se tangata whai ngā luenga inisi ofisa whai ngā luenga le malo. Sa ave mpursili, ma whirwhiri ai ave mwhai pule o le pāle mene. Ai meisi o le whaatua tuanga sa atua whiai o ia, e ave ma minista o le kāpeneta, inisi o mtanga luenga te tele le antunu. E au fie le minista o tupe, i le paia inga o mawai atu. O whamau maunga o soifuanga ngā lue o le fionga ia tā punu ilo tātou malo. Samoa ia vea ma tausitusi o le accountant i le whaalapot patonga o insure le malo. Se ia o atu i le tausanga e tasiiva iwa o. O na tōwhia lea ia vea ma pule lango lango i le vaenga e whafoina tupe o le financial controller mai le tausanga e tasiiva iwa o anga yatu le tausanga tasiiva iwa fitu. O le tausanga tasiiva fitu se o atu i le tausanga luafe, na tōwhia i tā punu e vea ma public trustee po le tausi mawaenga Samoa mo le ofiso tausi mawaenga. O tā punu o se tamali ia o ina lelei, ma sa ia umia whaulonga maululunga mai le Universite o Waikato i New Zealand, ma le Universite a New England i Ausitalia. Nau te whale tapunu i le palemene, i le pai inga lona sfultolu i le tausanga luafe maltasi. E awala i se palota lai titi. O ia sa avea masui o le au palota taito tasi lona swafa o Nico Lee Hang. Na filifilia i lea lava pai inga e avea ma minsta lango le whamsidonga se i o atu i le tausanga i lua afe ma le whaa. O na toe fitu na ia i lea o tō whinga, ma avea ai ma minsta lango o tupe maua se i o atu i le tausanga i lua afe ma le ono. Na toe pale mai tapunu i le whainga palota o le lua afe ma le ono, i le paia inga lo na sfulu whaa le pale mene. Ma filifili ai avea ma minsta o tupe. O le paia inga lo na sfulu lima i le lua afe sulmaritasi, na toe filifilia i fo i tapunu o le sui mo le au palota taito tasi. I lona swafa o papali i tele Nico Lee Hang. Ma tofi ai e avea mataita i fono o le komite o tupe ale pale mene. O le rua afes furumaleono ina ua suia nufoa mo palota taito tasi. Na tulai mai ai papali i Nico Lee Hang o le sui o le paia inga lona sfuluono mo nuu tu taulanga i sai. Sa tofia ai e avea ma minsta o ngā ruenga, whelaua inga mātina e te telia le tātu malo. E tu malo nei le fionga i le li whaipule, o avea ma sui o le komite o tupe i le paia inga lona sefuru fitu le nei a le palemene. O le saunuanga whatau pou a tapunu i le motafono o le palemene i le aso sefuru fitu Januari lua feba le lua. Na ia whaingo ina ai o se launga e vavai ei foi. O se whaafia fianga umi o loo whaau au. O lana saunoanga lea, e atangi ai nisi vaenga tā ua e whaamatala ina ai lea fionga i a tapunu ngolona soifua ngalue.
O tapunu o le tangata loto mau lalo. Lau fufonga fia ma tau sa fia. Na te sile fia pe a fausala lo na finangalo. Mai ave e vave foi o na ia wha amadulu. O tapunu foi o se tamali i lo tele. Mai finau malosi pe a fuafua atu i wha maumaunga o ana saunoanga i palimene. Mana ngā luenga ma suenga. Sa ia wha maite. Na afua i nisi o wha iunga te tele ale malo i tau sanga o mawai. O lana o wai whawhitai lava i le palimene na ave i le atua, i le filifilia le o ia i tau wala mai lo nei tū malo, e a vea ma whai pula le mota whono a Samoa. Na tūlai mai e whai masui o le au pālota tai totasi, o e pāpā ao i talawhatai o pia, manu tua oi. Sa mata wina lo na fina wina o mata upu tau le atinae o bisnisi, ma whawhatau inga. Bale si tia o le tomai mo mia e ta ngata whainga luenga. O lona whatoa tūlai mai le palimene, na ia talo sanga ina inisi o vaenga, o a whaatau nuina nei mo tangata pālota tai tō tasi. Lea e au fiai le tui natu o nisi o whanua le malo i tā whaingata, mo nisi o i la tau sa lala mpapa ai songi. Whapea foi le whatuina o le sui o le malo ba le sui tamai tai mo e li se fau. Tui natu le suavai mama mo a ele, ali sa maisi a fio anga o lona i tu malo. O lana saunoanga lava lea, na ia fesilingi ai, pe ai sea wa le restaro mai tangata wa toa le luas fultasi tausanga, maua nga va ai pālota. O lea fesili, na whātupu manatu i teu ungo le tū la fono whainga pālota, mo i la tau wa atoa le luas fultasi o tausanga. Na whai loe le whionga tuala le anoa noa e o isi vāanga tāua, sa au nei lea tamale e lea tunu, au tūlai mai le whoe. Ua whaamau nia le whaamasinonga māwalunga, e moni lava na tūsia le wili, a le sa avea ma whaamasino sili ai wa tuu malo, le whionga tia vāsue whale whatu sa polu, o le mata opu le na tangi ele whale tua o tia vāsue le whaamasinonga māwalunga, e sa ili ei pe na tūsia pe le i tūsia se wili, e mā vai ai a seta, a lona li, a o le i maliu. Na iei le tali tununga le whalituia ilinga noa, e le i ai se wili na sai nia e lona tu alua, ai o le wili le na wha ai loa le tua whawhine o lona tu alua, le tinaya lua madvai ka te laine sa polo, e le o se wili na sai nia tia vāsue, ai o se wili na whai whaama losi. Maua whaatonu ina i al whaamasinonga i a le na tangi, e na ia whaamawina loa wha le tula fono le wili a tia vāsue whalwhatu sa polo, i le aso lua se fulma le lima o le masina nei. O le tupe atoa na whaalu le whaamasinonga, o le ato tongi le whale tua tia vāsue whalwhatu sa polo, lea na whaaruina le tangi. Ua taunu mai le whauma i whaapitoa e sa ilia le mafua anga o maliu lilo, e amata whaataunu ina ta o tongo i lantau e to iwa o lo tau fia pēle whale mai ma to tua, e whaamautu waiso e su enga malu le malo, lea olo o manau mia. E au fia ima se tamai ta e fast fuiva tau sanga le soi fua, le na umalo no le whaai ungo le vai yaso. Ia sa longo mai ai le tatou ofisa o ia pia nei i se tamaita e fast fuiva tau sanga. Ia whaapeu wa mali, ia o lea nga ia toa i tatou mtanga lui. Ia whaamautino ai ia e whaisina tele o entries i o mawholinga. O lea whaanga solo ia suenga e le o whaamautuina ia le tūlanga o mafua anga o lona mali. Ia ai o lea afia ia le tino mali le tūlanga o tautonga ia whaatino o fōma i kana sopa. Whai loa sui komisina o mtanga luenga o leo leo, papa lii Mona Lisa tia i kete. O le tamaita i limas fulfātau sanga lena mali mai le whai unga le vaiaso, o loo i eini manuanga tūngā, e mana o mia iso e suenga. O tūlanga i manua i e whaamawina ia o e o oa i o na fōringa. O le fo isa whailoa mai e
sui ni tanga roinga ia ko le susu ka pitua ia o le ai ki folinga mai mafua ona o folinga ona e ni afia ni luna au vai ai le fa mo tino mai tu langa o mo le e tali ni ta tonga le fa tino fo mai ka tama mai Le sui komsina mtanga lwengo leo papa le e Mona Lisa tia keti. O tala fawia mai sa mo manuel ni yaso fa soi foia.
Osana. La usavoia, tala. Sandama Alleluia, Uapana Magnesia, Wapa Anga Pai Oia, Ola Tamana Bandoia, Lea Semea Uteo Foinatu, Eta Wea Ilo Ela Famoa, Yesu e Ala Uala Utetu Inatu. Fatima Fosa Uyatao, Ya Yesu Ole Manu Malo, Wapi Amai, O Maria Saoloto. Tu Uwalon Mamale Langi Lunga, Pale Amanu Lona Amatana, Pa Ailoman Olata Kutema Wai Manuia. Simanaya, pe amawale fia fia. Isikama malona aina atoa. Ele otu pero na mapuanga, o ole tele o ole olanga. Ole talia ina ole pepe ole fa ole tanga. Pese pia pese la you see my sile where we are Wapi amai Oh I'm Maria Saoloto Tu uwalon mamale langi lunga Pale amanu lona amatanga Pa ailoman olata kutema wai manuia Fatima Fosa Uyatao, Ya Yesu Ole Manu Malo, Wapi Amai, O Maria Saoloto. Tu Uwalon Mamale Langi Lunga, Pale Amanu Lona Amatanga, Pa Ailoman Olata Kutema Wai Manuia. City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile, and on every street corner you'll hear
It's Christmas time in the city. Ring-a-ling. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of street lights, Even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids bunch. this is Santa's big scene, and above all this bustle, you Silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Soon it will be Christmas Day. Krisimasi whanoa noa. Krisimasi oloi mata. Linei tau sana ila usamoa. Ele ngano atu oe ile anganga. Abuelo sei ualelea. Abuelo sei umotule asoa sai lo ua. Umotule asoa sai lo ua. Umutile kata sai lo lima. Ele ngalo le la le o folina. Vai Natal, le lua feiva. Wale atoa, lo uaina. Aue se fai Natal, o fea o matua. Wale va ayasia ufana. E pelele anganga. Abuelo sei ualelea. Abuelo sei umotule asoa sai lo ua. Umotule asoa sai lo ua. Umutile kata sai lo lima. Ele ngalo le la le o folina. Nalo pano e pele o e lo fatu. Ale tata o e lo mita mitanga.
tia Talia Yesu lena lo faula Abuelo sei ualelea Abuelo sei Motule asoa sai lo ua Motule asoa sai lo ua Motile kate sai lo ulima Ele ngalo le la le o folina Sube ea Esa o e solai Matala Waianu ele fai mai Ai ui ilea So alofa vavalea Ele ngalo o lua folina E mana tupea Abuelo sei ualelea Abuelo sei Motule asoa sai lo ua Motule asoa sai lo ua Motile kate sai lo ulima Ele ngalo le la le o folina Abuelo sei ualelea Abuelo sei Motule asoa sai lo ua Motule asoa sai lo ua Motile kate sai lo ulima Ele ngalo le la le o folina I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. May your days be merry
Ia o lo tātou iei pēle nei foi tūlā lea uli e tātou pespesenga su I whewhiloi ia awa foi le Krismasi ia e au ngā foi le tātai nā tupea o tātou pesele nei tūlā ia e whanofo while mu e foi lea lo ato le tātou o tunu I tau mawhitanga lea uli ma lo mai whi au mga luenga mai se foi le tāpua inga nei o tātou mātua ia o lo o tāpua I mai maota malawa ai mai se foi le au whainga luenga tatofe le tua I la tau o lo nof te talo ma no manu I tātou o tua ia wale alo whaiva o le tātou o tunu ma whanau I le ngata I ngā luenga ia a o nga fo ia le whanau o le o tau wha I wi uli nei tau sanga I le manuia ma le mātanga o fie I le alofa tau si mai o le tātou tapa au le langi malo lava le fo lau le tātou o tunu le o tātou iei le aso se fulu ma le lima le nei ia o lo aso te sema ia a o toi se fulu aso le tātou tu vai atu lea I le aso soifua o lo tātou whaolo Iesu e peona ie tātou pespesenga manatua tāli tu lai tasi o na se e atu leo tātou whasatalaunga e le tātou ofisa tu tutonu I Samoa I lalavaya le sunga e tā sesa le msam ia malana foi tautua ia wa lava foi ia le longolongo puia li o le tātou o tunu ia masi a mai foi po a fo ringa va ai o le tātou o tunu I Samoa le nei foi vai tau ia o tātou iai yaso malolo ia manuia tele le whaasanga o le tātou o tunu tāli tu le tasi o na mai a foi leo le tātou le tio le tasi o ono te sima le tasi whamo ia ai whaau pēr tātou Facebook ma le tātou YouTube I le tātou tautua tu sa o mai Samoa ia tā sesa le msam ia a o leo toi se fulu ma le whami nuti o na tā lea o le itu la e se fulu ma le itu la e tasi ia o tātou iei pēr I tātou pespesenga ia ma whaafia fianga sui whiwhiloi le Christmas. Manuia tele, whi au malawa singa o lo whi ngai ma le tātou o tunu, whi lava o lo maua mai e le tātou whasalalonga. Mai se foi, ia o tātou uso ma tua whaafine ma tua, mai se foi o I lātou o lo mwhaiona ma futa mai so se tafa le lalolangi I lungo le tātou social media, ia ma tau te whaatalo whātu. Ia, whaatalo whātu, ia Erika Maoe, ia whaapea foi ia le sunga ia tapusoa lilo maiava ia le matou tamapese lea ia o lo mafuta mai au kilani ia whaapea foi ante lea liva ma I lato uma o lo ilungo le tātou apio foringa ia tātou pespesenga sui whewhiloi lei o le nei auri.
Ia o lea wa so iwa minute o na tālea o le itu lai tasi. Ia e whatalofa atu fo i le mamalo le tātou o tunu o lo whai malanga mai. Asia si mai tono le lomo i Wellington le nei fo i tū la o le nei fo i vai tau o le tausanga. Ia malo le malanga manuia e manatu fo i. Ia o swinga lava o whalongona o le tino o na o le pai mai. Ia i le pai mai o le savili ma le malu o le ea o Wellington. Ia e maua ese whasiringa malosi e wale whia ngai ma malo longa. Ile ne fo i vai tau le tau. Saka mātou te whātou whātou fo i mwha mawai atu. Ia i la tau o le asau ne whai malanga ese atu ma le tātou lau mua i Wellington. Ia manu ia tele au tō whai ngā malanga. Staimi fo i oi luma to e taliu mai. Ia o tātou toi wheiloa i fo i lunga o peau ngaru le ea ma le tātou tau tua māsani. Ia ili le fo i aso ma le aso. Ia manu ia tele. Ia maua pea se Krismasi fia ma stau sanga fo fia. Ile na fo i vaenga o le lalolangi o le sia tu iai. Ia po fia fo se vaenga o le nei atu nu. Ia ai mona tau lava o le a tātou maafuta lava le tātou lau mua i Wellington. Ia na lava o tau sila fia le tūlanga o le tau i Wellington. Ia o le teimi ua malulu, o le teimi fo i ua savili. Ia o le teimi fo i ua toa file mu. Ia mane malosi lava o le vevela. Ua iai le neva i tau awane i ngalo. A whai tātou te alo atu i whaafia fianga ma tūlanga i peona iai pātia whai ngā ruenga. Ia mai se fo i o tātou au ainga o tu whaatasia ma i le nā taimi. Ia awane i ngalo le mātou tu alalo i pe fo o na musu atu tu la fono le sunga ia sua wha maulalo. Pe tero sangato i pe o na iai tu la fono. Ia o iai lava le lato mata uporo tau ave le neva i taimi ma wha manatu pea. E fta ua le whaperitania o le Don't Kiss the Yes. Ia po le whaasamoaina awane e taumateina le ioi. E lona winga, pui mai tātou mai le tele o whawhitaoli. Ia mani soli ngā tū la fono e a fia mai ai i teimi o pāti. Ia a whalewhai ngā luenga e meiso me tumutumu i tangata. Ia nai whamanatu nā mo tātou. Ia e meise foi o rungo au wala te rewa vave tu ulalo lo vai. Pe a whai, ia o le a whai malanga i lunga o le au wala tau sisin tu la fono i le sao sawa whaatūlanga ina. Ia ma le mata lia le lei tātou, awai le taion tala noa tātou, ma le sawa le ta vale le o nā sau so alo sa. Ia e le tu lia la ia le sao, ia vave au ngai ngoinga, ina ia sefe mai ia i tātou, mai whaalawe lawe whaafua sei. Ia e mai se lava o le whea vea i o nei tātou tamama tua. Ia mana ia tātou whanau. Whatalo whatu foi ia i lātou umalea foi le whamelea. Ia le foi e mafuta mai. Ia mai i lātou uma whengau ia i sila. Ia whaftai tele. Ia le talo mai i lunga le tātou Facebook. Ia mai se foi o tātou woma paanga i lunga le tātou YouTube ma le tātou app. Ia e whatalo whatu le nei teimi. E manatu foi ia, le tāpua inga maua na ia tātou mātua, i ta mamtina mātua o lo whaonga ina mai le tātou tasi o ono te simali tasi whamo, ia mātou te whamawai atu le nei teimi le tātou tautua, ia e whaawau pēr tātou Facebook, ma le YouTube, ma le tātou app, ia wālawa le tautua tu sao mai sa moa. O a fwini a leo o le tautamari, whale tonu o le tautamari i lau sila whanga ma lau mai se fwoi lau sila mai ma lau whaafonga mai i le awhinga luenga mai lava le tai au ia whama maruru atu. Lafo inu le ainaso mātou whale tonu. Tātou whatapa i le aso a tai au le arofa ma leanga le leo le tapa au le langi i le tātou whainga lotu le itu lai fitu le tai au se ia pa ia fwoi le itu lai lima le tātou tautua as forele taitasi ia awa lava ia le tātou mafutanga whai pea. Ia manuia tele lava singa ma fuafuanga le nea sofia ngai ma tātou mātua i lunga le tātou tasi o le tesima le tasi whamo ia e mo i lātou i lunga le tātou api o fōlinga le Facebook ma le tātou YouTube ai mai se le tātou app tātou te mafuta atu pia i tātou whawhiwhianga sui whewhiloi o le Christmas. Manuel nei tū la le aso ia tū sa atu fōi tātou whasalonga i Samoa le sunga tā Sisalem Sam. Fa amalu
whana umai Le pepe o Yesu Kise ala maula lo I le whame umai O fia fia o tamaiti O fia fia o tamaiti Ua pati pati Ua pati pati Ua lata pese ma vivi Ua whana umai Le tupa sili sili O Yesu Kiriso lo tato wali Ua wha chali chali Ya mami my daddy Ini me alofa ole Christmas Ai se panga O daddy lo ona A o mami la leta asiva O fia o e daddy O fia o e mami Uale ai nisi O tamaiti wa fitangisi Daddy tu ulu inu pia Mami tu ia na mea Ai ba ai se me alofa Lele i moia Salu fayotina Ufaya tia tama Tu ulu inu pia Ele lava le faso Utama uita Ua tu ilona mata Ele Christmas Christmas time Mistletoe and wine Children singing Christian rhyme Logs on the fire Gifts on the tree A time to rejoice in the good that we see A time for giving A time for getting A time for forgiving and forgetting Christmas is love Christmas is peace A time for hating and fighting to cease Ole Christmas, e whai ai ko ngai Kele ai mea ai, o pulingi mapai Whai ai paki, a inga makampangi Aso whai ngā mea lofa, aso whamanga longa Aso whai ngā malo longa, aso e whai ai ka longa E awa ne ngalo, o ma whai si ka mea lofa O le pepe Yesu, o kako wali whao E leo le au, muro le pano a wai pala O kako wola fua i ai, vea kako uma bana o uma Manguia Christmas i sama uma Fia fia o